Oh, okay. Wait. Oh, do the intro. Code is do the intended for a proper intro. mature audience. We like to use naughty words. Okay, sorry, I had the mic off. Yep, thank you. Sorry, as you can tell, I am fully prepared for this. I am the most prepared ever. um Also, Expo jump scare. Yeah, basically, Expo jump scare for myself as well. Welcome in. Thank you for being here. Let me get this desktop audio on, and we'll pull up the audio a bit. There we go. That should be okay. I saw that the Cross Wars VPETs got announced. I'm like, this thing kicks off in like a minute. You couldn't wait. I was like, they couldn't wait a minute on like until my mic's being weird. I don't know what's up. My mic's being weird. Hopefully that's fixed. But yeah, they couldn't wait for the expo to start before showing off the VPETs. No, but well, okay. Yeah, the anime music in Time Stranger will hopefully be fun. Um, sadly, I think we were spoiled on that ahead of time, but like it is what it is at this stage. I just want to make sure. No, there we go. Okay. The crossword's getting anything is a miracle. Yeah, let me just while we're waiting for the kickoff to go ahead. I can't even like make this full screen yet. Like it says waiting. It is the correct time. Do I need to refresh? No, they're late too. So works for me. That works for me, brother. Um if they're late too. So let me get over to the Discord here. Oh, that's lovely artwork. Um So we have a Crossheart and Blue Flare VPET. I'm glad I get something for the 15th anniversary. Yeah. Imperial Dramon is getting a figurine that can transform. Lovely. Don't care. The VPET has Cross 3 Grey mode on it, Cross 3 SD, and Cross 4 S on it, which is nice. They do look lovely. Even like as collector pieces, I'm glad they're colors. I'm glad they're color models, which is very nice. Mad Leomon. Oh, we're kicking off. Never mind. It can wait. We'll come back to it.
We'll come back to it. It can wait. This is interesting music, for sure. A 30-minute waiting room? Oh, I hope not. Is this just going to be a big advertisement for a spa? Alright, I'm just going to lower that down then. If we still have a minute while this music is playing. Then we can jump back over here. Tactimon, Dark Knightmon, Bagramon sprites. There's a mystery sprite that we don't know who it is yet, but people have ideas. Might be Armamon from the Cross Wars DS games. That could be fun. But Gumdramon and Arrestordramon are on it, which is kind of cool, right? I'm down for that. I love Mad Leomon's sprite. It's kind of adorable just for how bestial he is. Blastmon getting a sprite is very nice. Of course, why wouldn't he? Is it? Oh! Alright, is this just another commercial? Like, I'm not expecting beat break level stuff here. Sorry, beat says beat break. I'm not expecting Digimon Con, because that's an omnishambles in itself, but I'm hoping we get some good announcements, or at least something to look forward to. This is the same trailer. Yeah, I will. Do you think they'll show off the preview? Do you or is that like for the live audience only? What's wrong with? There we go. Maybe a DLC tease pre-launch. That I would love that. If just commercials for now. Okay, look, if it's just going to be commercials for now, let me swap back over to the VPET thing, because it's at least something we can cover, right? It's at least something we can. I'll leave it up here. I love the wrap. I really do like the wraparound art and the team logo being in the middle. I think that's fun. Wait, what is this? What's this? Oh, it's Time Stranger. Okay. I didn't oh, it's just the system trailer. Never mind. Okay. It is just more commercials. Right. Yeah, the wraparound for the blue flare V-pad is... I dig it. I like this is my favorite Metal Greymon design. So for him to get featured so prominently, I'm down for anyway. I think that's pretty fun. Yeah, and then we have this Imperialdramon model. Which, yep, that is definitely Imperialdramon. But it transforms, which I think is very cool. Especially since I was hoping for the Kaiser Greymon and Magna Garurumon models to be able to fuse into Susanumon.
Ah, they chose the picture of Terriermon getting her butt kicked. Her disrespect continues. That it does. And I'm just gonna shimmy that there so the two chats don't cannibalize each other. There we go. The theme song trailer is like in 4 hours, so I don't know if I'm gonna come back and react to that, to be honest. I was like, I didn't realize there was gonna be like a big YouTube video or stream for Expo. If I knew that, I forgot. So I was like, oh, I might come on, do something small for the theme song trailer, react to it, talk about it, you know. But I guess we're getting a couple of extras today, so maybe I'll still do that. The dragon mode and the social art was cute. Yeah, let me pull that up. This is adorable. I love that they're all rushing into the hall. I think this is adorable. He's like, dragon mode just looks like a big puppy. He just looks like a big puppy. It's great. He's just a happy little guy, right? It's going to be around 5 hours long, right? Well, it's a good thing I've got 11 cans of beer here, a bar of chocolate, and some crisps. We're strapped in for the long haul. But you know, when the song trailer comes out, we can always swap over and listen to it. So it's not the worst. Even if this goes on for a bit, we can still swap over later. I don't think there's anything... Oh yeah, this stuff. I'm gonna be honest, I would not mind owning a lot of these. And by a lot, I mean all. The beat break ones are really cool, and I love how... There's something just really nice about the adventure ones. Also, I need these artworks of Ken and Miyako. Like, I just need these. Want isn't a question, it is a need. The acrylic stand and t-shirts, though, I think I'll manage. I know we got a better look at the beat break ones here. Like these posters or whatever, they're so cool. Murasamemon, like, they're getting some really dynamic posing out of him, which I appreciate. Still makes me think he's gonna die like partway through the show, but I hope not. I hope not. And then we have the Cross Wars merch for the anniversary. Everyone in their kimono or yukata. It's really cute. I still think Akari and Zenjiro should have gotten Ballistamon and Darulumon on their acrylic stands. Like, I know they didn't get them as partners officially until the end of Cross Wars, but they were basically best buddies for the whole show. Like, Akari doesn't even have Cutemon hanging out with her. That's so weird. Right? Like, I can't be the only one who feels that way. Akari and Zenjiro are they're just here. To, like, not have even Cutemon with one of them just feels wrong. Place your bets. Will he die or be evil? Oh, I hadn't even considered evil. But I could see a thing where
he's evil and dies as a redemption arc. I could see them doing both. That's... I'm just gonna lower that the desktop audio down more, because yeah, missing core members of Crossheart, it's certainly a choice. And I think Terriermon and Ballistamon would look awesome in that this really stylized kind of crayon theater rhythm. Right, I can't be the only one getting theater rhythm from these artworks. Man, I cannot wait for my collector's edition of Time Stranger to arrive. Amazon Japan have not billed me for it yet, because, well, there's probably about 2 weeks on that, but I'm looking forward to, like, I don't really look forward to art books with games. I think they're kind of pointless sometimes, but I don't know. I like the look of the Time Stranger one, and then the pen drive will be fun to just own and whatever. The statue though, the big Jupitermon statue, just hook that to my veins, please. Yeah, I want to see what Cougarmon looks like. I wonder if they'll show that off today, or if they'll just leave that as a surprise for the main show. I'm so jealous of the Inori and the 12 art. I am willing to fight scalpers on Bai for that. Well, I say fight, pay. I'm willing to do that. My Amazon Japan pre-order bonus was a official desktop wallpaper, and I have to say, I really hope it's not just the key art for Time Stranger. Right, I kind of hope it's the Inori and the 12 art in HD, because the version of it that they put out on Twitter is nice and all, but I would love that if I can't have it on my wall, I would like to have it on my desktop wallpaper in proper 4K. I'd settle for 1080p, but a big 4K 16:9 rendering of that image. Ah, yeah, just please, to quote Barney Gumble, hook it to my veins. Where the hell is Meg? I swear to God. Meg is either passed out or playing Animal Crossing. It's one or the other. As this is a Digimon Con-esque event, I am on my own, so there will be no Meg live with me, but I at least thought Meg would be in chat. So. You're here! Yay! You sent emotes earlier. Oh, you did. I'm sorry. I didn't see those. I'm sorry. I was probably in my rush to get everything in order. Yeah, I see Crossfire over in the Twitch chat. That's awesome. Actually, just while there's an ad, and well, this is just 30 minutes of ads, I will swap it back over though, because I don't think there's anything else in the Discord that we need to look at right now.
Um. Oh yeah, this event. I like this artwork, but oh yeah, I'll just leave I'll leave that on screen. I'll be right back. I'm not gonna go BRB because I won't be gone that long, but I'll be right with you. Chat away to yourselves. Unless another is it? No, okay, we're back to the bathhouse image. Okay, I don't have to swap over to the stream yet. Be right there. And back. Okay, cool. So we haven't missed anything on the stream side, which is good. I I do like these VPETs, but I don't know if I'm in a rush to order them from where I've currently been getting my VPETs, just because delays. But also, there is something fun about the idea of raising cross Digimon traditionally. Right, there's something fun about the idea of raising cross Digimon traditionally, of going from like Shoutmon, Omega Shoutmon, Shoutmon Cross 4, etc., etc. Hey, Corvidae! The event hasn't started yet. We've been in commercial hell for the last 20 minutes. So, I'm gonna swap over to it just because it's better than just looking at the same image of VPETs for the next 10 minutes. Um, Um, I wonder where Time Strangers. I wonder where the card game's gonna go after Time Stranger. Yeah, I mean, I would love to see Re-Arise actually get represented in the card game, like proper Harrismon cards. Lovely Angemon finally getting a card. Um, lovely. I don't know. I Next Order still hasn't been represented.
So there's a lot of good ideas they could use there. No, Desmond. No, no, I will not be voiceless for 10 minutes. So, okay. Yeah, it's the same trailer. Again, this is 30 minutes of commercials while everybody. And I suppose it gives people time to. I think we should expect card stuff for tomorrow's stream. I'm really excited for the Hoodimon card that got shown off in V Jump. Seeing that art again has been really nice. Also the Yugo cards, and the new Drachmon cards, they look fun. I need Yukimura in the card game. I hope they'd keep the partners' names. That'd be fun. Like, kind of like Taichi's V-Tamer partner Zero, where it's like or it's like Arrow Vidramon Zero V-Tamer or whatever. I think like Guilmon brackets Yukimura would be fun. Or just something to personalize it a bit. Then you'd have a rule that says rule always treat as Guilmon so it doesn't get locked out of other combos and whatever. But it's something like that would be really good. Everything would evolve into a Mugen Draymon though. Everything. Which could be a funny it could be a funny game mechanic. Did I see the Abyss area footage? No, I'm trying to go into the game as blind as possible. Oh, the Yu and Kisuke aquarium alt art is very cute. Also, Best Girl Eri Karan finally got her cards. I'm really looking forward to the Beautymon card now to start tidying that stuff off. More Alysion would be fun. Even a Numamon, right? He's asking, do I want to know about a Digimon that's rideable? Is it a Digimon that's important to the story? Because if yes, then no. No, then yes. Yeah, if it's not important to the story, have at it. But anything that's been shown off for like new areas, story beats, things like that, unless they get shown off at Expo here, I'm trying to remain as pure as possible. No, Brady! Thank you for the super chat, but no! Might want to especially avoid the Abyss footage because there's another Digimon in there that sparked more plot theories. Both Belphemon modes are rideable. Oh, that's hilarious. Now that's funny. That kind of stuff. Yeah, by all means, tell me. That kind of stuff is funny. Probably only revealing the Yukinomon line in the Alysion section.
it's good to see the Twitch chat having fun. Yeah, hold on. I gotta... Boom, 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 boom. There we go. Okay, they're level again. It was data mined? Oh, I'm not surprised. Sure, you can even break the demo. Like, in the city area, you can break the demo by trying to evolve into things that aren't actually in the game, which I think is hilarious. I haven't tried it yet, but... but people are playing fast and loose with spoilers. That's why I've kind of just gone, nope. I still don't like this new Digimon logo, but okay. Yeah, it does suck. People just... It's starting. That it is. Mm. Two minutes? Yeah, I was like, this looks like the most depressing press conference ever. They did put an update for the demo. You can now jog rest without breaking the game. Aww. Oh, I thought it was funnier that you could break the demo just by trying to evolve. Just break the game. Yeah, right? That's the kind of thing I'm talking about. My biggest fear is one of those YouTube thumbnails that has all the bosses or something. Oh, God, who's that one YouTuber who puts out like the final boss of a game on day one? I have to remind myself to go and block him if I have not done that already. There's one in particular. There's one YouTuber in particular who just puts the final boss right in the thumbnail on launch day. I can't remember. Like, there's background music in the expo area, but I don't know it. I don't know if it's coming through. Hey, Jackie, good to see you. They just appear in your Algomon and Rhythm, huh? Yeah, that was bad. I'm sorry. Terry Skay! Desmond, no. Yeah, there's no captions available. So if there is an English version of this stream, let me know and I can swap over to it, but...
There is none. There are no subtitles, Iron Fist. I just checked. Subtitles and closed captions unavailable. There are none. Oh, right, YouTube, there might be a delay, so I might be doing things preemptively before chat says it, so yeah, we'll keep that in mind. We're just gonna have to listen out for words and go, oh, I know what he said there. Yeah, you think they would treat this a little bit more like Digimon Con? And, you know, have it, like, at least, I'm remiss to say it, but at least YouTube subs. You know, if not hard, because you can't hard code it because it's live, right? I get that. But yeah, no matter how big the franchise gets, I still can't be bothered with translators or captions. Not from 10 till half 6. Wow, we're in here for a while. We're in here for a while. Strap in, lads. Oh god, I heard them say try. Okay, tomorrow's doesn't seem so bad. I can already tell you, I will fall asleep before this finishes. I hope I don't fall asleep on stream. That could be very bad. Am I doing day 2? That's the plan. We might have to start the main pod. Well, no. I don't know, because day 2 might clash with WrestlePalooza. So I don't know yet. We'll see how we get on today. We'll see how we get on today. Yeah, 02 gets a stage play. Hey, Justin. I wonder if this is like a test run for more in-person events. That'd be nice. Like if they're starting to branch out. Yeah, that'd be nice.
と。ということで今回皆さんと行う企画はデジモン版究極の2択。はい、動画を見たことがある方は見たことある企画の一つでございますが、デジモン公式チャンネルでもやったことのある究極の2択という企画なんです。例えばですね、究極の2択というと愛かお金どっちが大切なんだろうかといったこの Okay, that should be okay. 2択を出題しまして、究極の2択どちらか選ぶという価値観を測るゲームとなります。ここはデジモン好きが集まる場所ということで、究極の2択の内容をデジモンバージョンにしてみんなと楽しんでいこうと思います。そしてここからはなんと今回のステージ進行をお手伝いしてくれる I'm glad we're in the timeline with Terrysuke and not the one where they picked Agumon Hakase. Yeah, like it would have been so easy to go with Agumon Hakase, right? Brand synergy and all of that, but I'm glad they went... Yeah, I'm glad they went with the Terriermon assistant too. ちなみになぜ3落ちというねあだ名がついてるかというと、とあるゲーム実況みんな見たことがあると思うんだが、そちらでね一緒にプレイした時に3落ち、いわゆる3回倒されてしまって、すごい大口叩いて出てきたんだけど3回倒されてしまってゲームオーバーとなり、なんと僕の足を引っ張ったという名誉なのかな。助っ人として呼ばれたのにもかかわらず3回全部倒されたのが私っていう。 There we go. Tucked nicely into the corner. はい、ぜひぜひということで、さおちくん今日は落ちないようによろしく頼むよ。4落ちにはならないよう頑張りたいと思います。頑張っていこう。はい。 Hocto would be so proud. The Terriermon assistant is on stage. まず例題もひどい話だよ。こちら好きなデジモンは Ah, speak of the devil. There's Agumon Hakase. Speak of the devil. いきなり難しいの来ましたね。はい、テリスケ的にはこれどっちがまあ拍手多くても複雑？複雑なわけないよ。だってアグモ博士僕大好きだし。あ、確かにどっちも嬉しいってことですね。うん、でもう僕のステージに来てくれたのにアグモ博士の方が多かったら、それはそれで、This is all part of Quantumon's plan? 確かにそれはそうですね。聞いてみよう。いや、なのでこの後好きなデジモン、I, 男性の人、テリアモン女子の人それぞれ the Yuki VTuber? 好きな方で拍手を Yeah, she's alright, I suppose. してもいいです。そうなんだよ。I'm not bitter. I'm not bitter. 両方してんだね。もちろん。で、その音を聞いて、どっちの人数の方が多そうかというのを我々で判断いたします。Oh no, I think it's cool that they're branching out like this. Didn't they try an Agumon VTuber at Digimon Con みんな 2 years ago? Not this year. Sorry, last year. Not 2025, but 2024. And they kept breaking it up for it to answer questions live. So they did. So it's like they've tried the Agumon VTuber thing before. テリスケの人拍手。おお、これはなんと忖度なのか。これは忖度ですね。忖度ですねって言わないでよ。いや、ここの本心かもしれん。いですね。いや、や、僕はアグモ博士に大きく拍手したよ。Hmm. そうですね。いや、すごい。でも今のは僕ステージから聞いてて明らかにテリアモン女子の方が多かったなっていう感想ですね。ああ、そういうててな、みんな愛してるよ。 It was unsubbed. Yeah, it was unsubbed because it was live. ということで、毎日はこれからにしておいて、究 Um. 極の二択デジモンバージョン、時間を許す限りたくさん出題していきたい。 So expect a lot of the same here. 選んだのがサオチ君が聞きに行っちゃうかもしれないよということで、せっかくなので僕ももちろん参加いたします。みんなの答えをねこう聞いた後に最後に発表するから、なんか僕が言ったからこっちみたいなことはできないことになってます。僕と意思伝心できるように頑張り Y'all ます。 have better outfits than Yuki for sure. I just think her face looks funny on the model. Oh, for sure. Look, I appreciate that they're at least trying, 最初のお題は right? And the collaborations with VTubers, 手にやってもらうならクイズ I think is I appreciate that they're trying. すごい考えてる顔してますね、皆さん。本当？すごい考えてる顔してます。あ、僕は一択だね。うん。いや、でも本当に過去にテリスケは例えばゲーム実況だと、直近だとデジモンストーリータイムストレンジャーであったり、あとデジモンテイマーズバトルスピリットやったね。でそうやりましたね。うんでクイズ企画の方だと本当いろんなものをやってきたんですけど、デジ例えばモンレーシングとかもやったよ。デジモンレーシングやりました。デジモン
最初の実況 So did anyone beat Chaosdramon in the anyone in chat on the Time Stranger demo yet? ぜひまだの方はぜひ見ていただきたいと思います。あとクイズの方だと、タイマークイズっていう名前で、デジモンアドベンチャー02をテーマにしたものであったり、あとちょっと思考を変えて今これ画面にも映っている、デジモンテイマーズをテーマとしたクイズとかもいろいろやりましたね。ミリオニア間違えた。デジモニア間違えました。はい、デジモネアやりました。やった。テリスナーの皆さんにもいろいろ楽しんでもらえた企画なのかなというふうに思ってますが、テリスケはやってみた感想それぞれいかがですか？なんとなくなんていうのか皆さん多分予想ついてると思うんですけど、ゲーム実況はやっぱいろんなゲームを体験できるから楽しいし、今はもうタイストのゲームいろんな方とも一緒にやったりとかしてもう楽しみしかないよね。クイズの方は、Did I? I posted it on Discord. でもウォーゲームのゲームとかウォーゲームのクイズとかやったのはやっぱ盛り上がったよ。楽しかったよ。僕的にはすげえ盛り上がりだった。コメント欄でも何問間違えたとか何問いけたみたいな人たち、そうだよね。リスナーさんとも交流できるからいいなとは思ってるんだ。そうですね。でもやっぱ僕は苦手だ。苦手ということです。この後拍手で決めます。よろしくお願いします。はい、苦手です僕は。ということでじゃあテリスケもう早速やってみますか？はい、僕の答えを読む前にみんなどっちか聞きます。はい。じゃあいくよ。クイズの人いるんかい。結構いますね。ね、そこそこたくさんいるな。じゃあ So is this just a big projection they have up on the screen? あれ同等か？これはゲーム実況の方がちょっと Or is that just てしまいました。is that a projection or do they just have like a JPEG pasted into the live feed? ぜひマイクに喋っていただきたいですし、ちょっと恥ずかしいなっていう方は私に耳打ちしていただいたら代わりに喋るっていうのもどっちでもいいので、はい、やっていきますか？ちょっと勇気を出して。No, it's a projection. Okay. ではまずクイズで拍手した方で喋りたい方。いいね、ありがとう。なんか喋りたい方っていう聞き方だ。喋りたい方はあれだな。確かに。理由を聞きたいので。My defeat? No, I beat it. I mean, I cheesed it and I admitted as much. Sora the Snake on the YouTube chat. Welcome in. Oh yeah, definitely not a TV screen. That would involve a budget. I wonder if they'll put out an English version of it after. 続きましてゲーム実況の方で拍手をしたよ、答えてもいいよっていう方もしいらしたら。ありがとう。いらっしゃいました。 But I want to get all the cool announcements live and in real time, so. 僕の縫いを掲げてくれてる人もいるね。ありがとうね。ありがとうね。Oh yeah, the Ghost Game dub update. That'll happen soon, maybe? もしよかったら、長編のゲームとかもやってもらって、ちょっとストーリーに感動してるところとかが見たいなと思っています。そうだよね。せっかくだからタイストもこれから発売になるからさ、やったっていいと思ってんだ僕は。でもきっと持ち帰られちゃう。スタッフさんにはお願いしとくね。ありがとう、貴重な意見。ありがとうございました。じゃあお答えいただいたお二人に拍手をお願いします。ありがとうございます。ということで、会場的にはテリスケにやってほしいのはややゲーム実況だった。ややゲーム実況でしたね。僕が選んだのはテリスケはどうですか？ゲーム実況です。もちろんゲーム実況でした。苦手から逃げるなという声が聞こえたりしますけれども、でもスタッフさんがどうしてもやってほしいんだテリスケって言ったらクイズもやるしゲームもやるよ。そうですね。でもそれで言うと多かったっていうだけでクイズでも Hontai would never have a big budget, right? 45 minutes left of terrier noises.
I mean, it's fine, but 苦手なテイスケが見たいんだみたいな without subtitles, it is just like, that's nice, dear. その可能性は全然ある Is the Ghost Game dub happening? Allegedly, it was meant to get released in the UK and Ireland at some point by the end of the year, so it's on the way, I think? Question mark? だっていいし Bombastic Side Eye says, タイムストレンジャーの私有代とかがあるから過去のデジモン Jacala Enzo. めっちゃいいのいっぱいあるんだよ Uh, そうだから I hope we get more Beat Break news, like how many episodes it's gonna be. ということで皆さんの選択をもとに今後の企画 Yeah, I'm hoping it's like a 50 episode show. I don't think I could do. I mean, I will. I'll put up with it, but I don't think I want another 66 episode anime. You know? I don't think I want another 66 episode anime. 50 is fine. そうだよ 本当にたくさんの方が首をひねられて But Mystic, I do agree. The Ghost Game dub hinges on whether the Gammamon voice is cute and not annoying. 世界に I agree with you. 今回タイストでもオメガも華麗な登場してかっこよさをね Omegamon! Who let this gobshite on the television? みんなにじゃあ聞いてみましょうかはい聞いてみたいと思います、はいグレイソードの人グレーソードの人拍手いますねやはりねいますねどうですかパッと見いいますねますかじゃあガルルキャノンの人あこれはどうなんですガルルキャノンの方が多く感じるね感じたねそうですね行こういやすごいお客さんにどっちも Yuki, you give up that blasphemy right now. グレーソードで拍手して答えてもいいよっていう方もしいらしたら挙手 My favorite is Wormmon and always will be. また端っこの方行きますすいません行ってらっしゃいはい行ってきますごめんなさいもう一度挙手お願いしますありがとう Especially when those 60 odd episodes probably could have been 30 without losing anything vital. Oh, for sure. ウォーグレイモンが好きだからはあ最高の理由だよ Are they interviewing a child in the crowd? Is that what happened ウォー there? グレイモンも君のこと絶対好きだよありがとうてーてー平定すぎるてーてーよてーてー一行でしたありがとうございましたもうこれに勝る理由ないからねそうですね流れでですねこのままガルルキャノンを使いたいよって拍手してくださった方で答えてもいいよっていう方いらしたら A kill for a short web series like Pokemon Generations or Hisui and Snow. Okay, so probably not a hot take, but if Seekers didn't have those live action sequences, I would have preferred Seekers just be an animated web series. すごいでも確かにそうですね Like, I totally understand why we didn't get, like, a live action miniseries. There's a lot that goes into something like that in terms of just, like, hiring actors. はいなのでAnd especially with so much CG that was in those trailers, I get that maybe Bandai or Toei really didn't put the budget forward for that. グレイソードは But a short miniseries instead of an AI translated web novel, I think Seekers might end up with a better できそうなwhat's the word I'm looking for here? A better reputation among the fan base. できそうじゃねって思ったらまあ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 やっぱガルルキャノンあとほら遠距離攻撃ってやっぱ強いじゃん確かにそうですねそうそうそう確かに遠距離攻撃はロマンありますもんねそうなのでそれは本当にそういいなって思ったな Because, like, I maintain Seekers had some really fun ideas, but と思います it just. A lot of its chapters could have been mushed together or, you know, combined and shortened or truncated a bit, and you wouldn't have lost anything. オタクさんが Maybe in 10 years they'll give Seekers a remake. 難しいですよ I feel like, oh yeah, most people don't know Digimon Seekers exists because there was no hype behind that web novel. I saw someone on Twitter recently, and this'll speak to that. I saw someone on Twitter recently クリスケ戻ってきて think that the blue vital bracelet band はいということでじゃあ was because of how popular Lugamon was. That's what they thought. 一条事件の人 And someone had to say, oh no, it's from this web novel that Lugamon is a part of. And they were 薄い拍手の中で
like, what? I had never heard of this. So it does happen. はいはい、人気ですね。じゃあ先にケンちゃんを選んだ人、今拍手してくれる人、理由聞いてっちゃう？あ、もう先聞いてきますか？では、うん一乗寺健で拍手今していただいた方で答えてもいいよ。 Look at these geniuses on the screen. 熱い拍手をしてくれた人。そうだ One got there with natural talent, and the other got there with performance-enhancing dark spores. What? 上がりました。はいよ。かったケンちゃん。 Literally pet. Oh yeah. 宇宙のステージもございますから。 Literally PEDs. あ、でもそうか。そうかケンちゃんはいないのか。はい。 Um. ケンちゃんの方が優しく教えてくれそうっていうか、幸四郎さんは多分バカの気持ちが理解できないと思うんで、こともないよ。なんでこんなことわからないんですかって多分思いながら教えてくれそうな、あーイメージだからね。頭悪い人よりも寄り添ってくれそうな優しさを感じたので、そうですね、ちょっと。Right. It felt both rushed and too slow. And the translation issues, especially like all of chapter 1, I feel like up until around 幸四郎藩推しの人。 chapter 幸四郎藩の人。 2.4, maybe 2.5, it was clearly AI, or at the very least, right click, translate this page translated. Like, it doesn't look like it had an editor or any sort of like 幸四郎さんのいいところ。 team behind it. とかっこいいし、まあなんとなく優しく教えてもらえそう。そうだよね。かっこいいし優しく教えてもらえそうということでした。聞こえたよ。二人とも優しい。 But like the story runs far too quickly. If you sit down and read it just on its own, it runs far too quickly. But if you're reading it week to week, like Meg and I did week to week read-alongs of Seekers. You could, I suppose, call them like the precursors to our Liberator read-alongs. And we were just so bored every week. キリは Because nothing happened, but then there'd be this one line, and that's like, oh, well, there's your plot. あら、ちょっとなんか違うの混ざってたな。なるほど。テントモの気持ち降りてきちゃったとかじゃなくて、はい。やっぱり僕ウォーゲーム大好きだから。はいはい。そうですね。 Yes, yes, everybody likes Wargame, Terriermon. That's 時の心強さっていうのをあ知ってるんだよね。ーテリスケはテスト前でピンチで家庭教師でピンチだから助けてほしいってことですね。え、そうだよ。そうです、そういうことですね。日常的に so I'm glad they sped up the debug chapters. The pace was killing it. God, yeah. こう言ってくれる方がいいね。 I feel like we know nothing about the debug cast because their chapters were only coming out like every 3 months. テントシズならジェンでもいいな。ね。はい、まあまあそういうお助け Like when they announced originally they were doing a comic and then a web series like side story, 今日はですね。 I was fully expecting something where Yuki was the main character in the vein of Shoto in the comic, but that's not what we've gotten from the web novel, こちらです。 and its pacing has a lot to do with that. じゃあの主人公を選 Hey, hey, the Yuki twins. Nice. ユキダンはユキカナンって誰だっけ？僕の中ではユキ相川ギオなんだけど。正しい正しい。本当にコメントついちゃうから、その相川ギオだと思ってたっていうのついちゃうから。そうだよね。本当は一応公式ではダンカナン。そうですね。あ、ちなみにもうタイムストレンジャープレイしたよっていう人、体験版おお。いる？ああよかったいいですね。まだ使用してないって人はこの会場でもできるから、ぜひやってみて。 This Terriermon has no memory of that. It is a different Terriermon, Desmond. 相川ギオとしてください。何回も違うよって言わせないでください。はい、じゃあね。ダン派の人。 That doesn't look like me in back. 拍手。おおお、大きい。大きいね。これ拍手聞きたいからカナンも聞いちゃおう。カナン派の人。 Honestly, I said this on Blue Sky the other day, and I still want it. I want Bandai to fork out the money for a very, like, 10-second animation その人にぜひ that is like one of those Sentai handoffs where, like, the red from the current season hands off to the red from the upcoming season. Something like that, but it's the Aiba twins handing off to the Yuki siblings.
I just think that'd be very nice. You know, the Digimon story is now theirs to tell. You know, it's just, I think it'd be cute. 堅実な意見ですね。今必ず最初はっておっしゃってたので2週目もきっとあるっていうことですね。あ、そうだね。そういう解釈をしました今私。2週目は Is half of Cannon's hair dyed? I don't know. I'm not really looking at her hair. を選ぶよって話をしてくださった方 I'm sure it's just the shading on the image or the lighting. 本当だ I'm sure it's just the shading or the lighting, to be honest. かもしれないね。 I don't think it's dyed. Do that and have the other story pro tags in the background Avatar style. Oh, that'd be fun. トレーラーか何かでベルゼブモンの So the thing that Sentai does with the new team. Yeah. 見てあこれは女キャラで乗らない Those little handoff segments that air. 使命感を得たんだね、そこでね。いいね。 Like, even if it's just them shaking hands or, you know, doing the predator meme with the two muscly arms. It's something. Right? It doesn't have to be anything. It doesn't have to be anything that gets overthought. You don't have to overthink it. Just something fun for like a new generation of Digimon story games. で私テリスケと一緒に What about the Hacker 2? See, I'm looking at it more from a sibling to sibling thing, where Kisuke and I guess Erika in that regard are side characters. By Hacker's memory's own nature, those are side characters to the overall narrative. They weren't the chosen children. The game even says it. The game even says at the end, no, you're not Digi-destined. Those characters are off doing something else. You know, maybe not in that exact wording, but that's basically what the game says. 好きなんだろうなって思って Basically? 唯一本当にね、腹くりもんにね、なんで相談先にしてくれなかったのかって。絶対に相川ギオって名前良かったよ。ぜひ自作に期待です。はい。ということで、あ、そう、腹くりもんはゲームのプロデューサーです。はい、原さん Thinking of Pokemon and Yu-Gi-Oh, it's kind of wild how little Digimon crosses over with itself. マブダチ。 Yeah, has Yu-Gi-Oh crossed over since です。 um 改めて今お答えいただいた Arc 5 or Arc V? Has that done anything since then? Like, このステージの後に実際にこう are the Rush Duel anime connected in any sense? ストレンジャーは2025年10月2日に正規版 Meanwhile, Captain Marvelous just keeps coming back. Yeah. 発売まで楽しみだね。 I'm telling you, Captain Marvelous is Tommy for Japan. ちょっと寝たら R.I.P. JDF. But Marvelous is just Tommy for Japan. 以上になります。一番悩んだ二択、なんだったなんだった一番悩んだ二択じゃせっかくなので聞きますか、うん。一番悩んだのこの問題だったよって言って答えてもいいよっていう方奥の男性いきます、一番 This music's a bop. 悩んだのはアグモン博士とテリアモン女子それ例題だね。あ The latest Rush Duel shows are in their own universe thanks to the use of the character designs. 両方ー両方ですね。 Rush and Go Rush is connected. Okay. ありがとうございます。はい、ということで、みんながデジモン大好きだというのが伝わったところでお時間が来てしまいました。最後に告知させてください。 So there's been no like new version of like 土曜日に配信 Bonds Beyond Time with like previous protagonists meeting up and taking on a big evil. 毎週見てくれると嬉しい。 We kind of peaked at 5Ds in that regard, did we? どうもありがとうございました。ありがとうございましたありがとうございますさおちありがとう。またねどうもありがとうございましたテリスケ今日はどうもありがとう MC さんもありがとうございます。みんなもデジモンエキスポ25とステージをこの後も楽しんでいってくださいね。バイバイ。またね。 Bye bye. を務めていただいたテリアモン女子でしたどうもありがとうバイバイ。バイバイ You know, it makes sense Yu-Gi-Oh! Peaked with 5Ds. That makes sense. 以上をもちま
テージは終了となります。皆様お気をつけてご退場ください。どうもありがとうございました。 Yes, that's it. We're all going home. Stream is it. No, there's like, what, 6 hours of content left? Oh wait, is that all we're getting? So we don't get anything else. That's it. We just get a press conference thing, and that's it. Oh, what a waste. I came on here for nothing. That can't be it. No? Is that it? Yuki, if... Hold on. Before this music gets me claimed. If that's it, if that's all we have to look forward to, I'm not doing this tomorrow. Is there a 30-minute break? Oh, God. Well, are we going to wait this out? Alysion is up next. Okay, we'll wait it out. If anyone needs to get up and stretch their legs or get a snack or something, please take the time to do it now. Alright, Ali, I'll enjoy Mako Mermaid. Yeah, I guess boot up Hacker's Memory or Time Stranger while we wait. We just turned this into an impromptu Time Stranger stream. Just play for half an hour. Play for half an hour. Come back to the expo. Just keep going back and forth. That could be interesting. I mean, it would give me an excuse to get through more of Hacker's Memory before Time Stranger arrives. I mean, I say arrives. It is, like, it's a digital download, so it'll, you know, get installed when it's ready. Are we going to play more Hackers? There seems to be enough of a call for it between the two chats. He wanted that fry. What the fuck? Sound alert? I get that. It is a bit of... It is a bit... like, sudden that it just ended for this intermission. Am I going to finish before Time Stranger? Probably not. I'm going to be honest, probably not. The idea will probably be at this stage, play Time Stranger, and then go back to Hacker's Memory. That is probably the plan at this stage. Originally, I wanted to be done with 02 and Hacker's Memory before Beat Break and Time Stranger came out. But that just wasn't, that's just not tenable at the moment, especially since a repair shop had my PS5 for 2 weeks and didn't repair it. So that kind of took the wind out of my sails.
Honestly, that did a lot of damage to that plan. But yeah, so it might just be a case now where we play Time Stranger and then go back to Hacker's Memory. But yeah, you know what? Give me a sec. Hold on. Let me boot it up. Let me boot the PS5 up. And we can yeah, we can jump between this and Hacker's Memory as we go. Yada yada. Okay. I'm just gonna kill the mic while I. Actually, no. I'm gonna go B or B while I swap the cabling around because my Switch is currently connected to the Elgato. I gotta swap it over to the PS5 and turn off the HD capture protection and all of that stuff. So I'm gonna do a B or B, and we'll do that. And even if we only play for 10 minutes before the next segment, it's something, and then we can just jump back to it during the next intermission. So I'll be right with you.
Well, speaking of Alysion, that's a way to come back in. But that's interesting. My capture card is connected. Why is it not showing on this? Is it? Very strange. Let me see something here. Custom. Is that it? No, that just... Okay, turn the... Yeah, that's weird. Why is it not? Am I gonna have to... Like I've changed no settings since the Time Stranger demo. So why is it not capturing? Okay, I'm just going to remove the capture and try and re-add it and see if that helps. Yeah, okay. I don't know what's gone wrong. Like that's a brand new source install and it's still like, nah, bruh. System, HDMI, HDCP is off. Right, well, I'm just gonna restart the PS5 and see if that helps. I might have to restart the Elgato. By the time I get this up and running, it'll be time to go back to the presentation. So I can be fidgeting with it. While that's happening, but scrolling through Reddit and someone posted fan art of Dan protectively holding Digimon. Looks like I'm not the only one in the protect small Digibean mode. There's the title is even Digimon is just like a little Digibrother, and I will protect him at all costs. I don't care if he's actually 1,000 times stronger than me. That's good. Okay,
So that did nothing. Let me... Nice little power cycle to the capture card, see if that works. Yeah, I don't understand that at all. Odd. I really hope the capture card isn't dying on me. I'm gonna kind of need that for I'm kind of gonna need that for Time Stranger in a couple of weeks, you know? Try a different USB cable. Maybe it's the connector cable. Shouldn't be, but maybe. Because it's still showing up on my TV okay, but the feed isn't being picked up by the capture card itself. Although, unlike the last time I had a problem, the capture card is at least being recognized by the PC, so I don't have to go into like the USB tree or anything and re-enable it or any weirdness like that. But need to borrow yours? No. I appreciate the offer though. Yeah, I don't understand. I don't want to have to restart the whole computer. But it's fucking weird that it won't. Okay, yeah, sure, now it works. Because why not? Why not? 5 minutes before we have to go back. Why not? Of course it starts working. It's like it knew. It's like epoxy knew. Was that where we were? Okay. What did I do differently to make it work? Nothing at all! It's just being temperamental, I guess. So our party is currently Sistermon the War, Strike-Dramon, Core-Dramon Blue, Sanglumon, Funbimon, and Hookmon. And I don't remember what I was meant to be doing.
Was I meant to be meeting someone here? Oh, yeah. Oh, hey! I know you. よくぞ僕の存在に気づいたね。僕の名はビクトリー内田。将来社長になるのが夢なんだ。 I don't remember him being voiced in Cyber Sleuth. That caught me off guard. 君もビッグな人物になる気配を感じるね。その可能性に敬を表してこれをあげよう。 Omegamon medal. Swart. Best meat. Yo, buy me dinner before you give me your meat, yeah? 次も内田を見つけることができるかな。楽しみにしているよ。 Hey, Shelly, good to see you. Oh, right. The bigot wants to teach us how to pick up chicks. Because we're meant to go and try and seduce Yuko Kamishiro for reasons. Oh, I don't remember. What was I going for with Sanglu? Grandark? I think so. Or Grandrak, yeah. Apparently, even if you have no clue what to say, a cheeky little or sexy little grin can rescue the whole vibe. Is he going to take the same approach as the Shibuya type Digimon? Stick with the smile, and even a cutie like her is put in your hands. Now go make me proud. Do I have to? This thing? Seduce someone? Right. Poor Kisuke, but you're not wrong. Poor Kisuke, but you're not wrong. Can I help you? Excuse me? I can't think of anything to say. Okay, time to pull out Chitose's special move. Yeah, that was it. Give her a smile. What happened to that boy's face? Is that supposed to be a smile? Oh my god. I didn't know faces could even make that shape. I'm... And we struck out. Are we the Terminator trying to smile for the first time? Is that what happened? Oh, anyway, we have a minute left before the show starts back up, so let's jump back over, I guess. Fun. Ah, look, at least it's set up for later, right? That's the important thing, I think. Yawn. Hello? Oh, there we go. All right, the Alysion segment is starting. Interesting music. Trying not to get copyright claimed. こんにちは、ありがとうございます。デジモンエキスポ25楽しんでますか？ Are you having a good time?
配信も入っているということで、配信をご覧の皆様もこんにちは。Thank you very much for watching from all over the world. Thank you very much. Oh, ということで、 English! I feel seen! 開発中の Hi, Digimon Expo! デジモンアリシオンのスペシャルステージをお届けしてまいります。 Guys, we're being included! たっぷりと皆さんに紹介しながら、公式配信では初公開となる対戦の映像まで最新情報が盛りだくさんのステージとなります。皆様ぜひ最後まで楽しんでいってくださいね。はい、お客さん温かいありがとうございます。はい、ではこのステージを盛り上げるために豪華なゲストに来ていただいています。早速登場していただきましょう。皆様拍手。はい。デジモンカードゲーム公式配信番組に、はいどうもー、はいどうもこんにちは、テリーとね来ましたけれども、こんにちはどうもはいー。はいはいはい。 He never leaves! ということですね。はい、デジモン、ここでいいですよ。デジモンカードゲーム公式配信番組にレギュラー出演中のデジカファミリーからロックスの千葉康介さん、そして No, Desmond, not English dub. That's not what that was. おかえり。お疲れ。結構ね、長いことやってたね。では、千葉さんからご挨拶をお願いしまはす。いどうもよろしくお願いします。デジモンカードゲーム公式 YouTube に出ておりますロックスの千葉と申します。今日はよろしくお願いします。千葉さん、ありがとうございます。温かい握手をねいただいて、はい。かわいい。おい、あら。 Mazo the Great, thank you for the subscribe. ありがとうございます。 Thank you very ありがとうございます。 Thank you so much. Live action Terry scale looks great. Much better than what Netflix could do. That's rude. デジモン公式 YouTube チャンネルで毎週火曜日に関係者へのインタビューだったりゲーム実況だったりデジモンに関するいろんな動画 Did someone go, oh right, we have an English audience as well during the break? 今日はデジモン That or... デジモンアリションを Oh, the weebs are watching. Better say hello. すごいね、スラスラと。スラスラともうステージ慣れしてる感じですね。ありがとう千葉さんありがとう優しくしてくれてありがとういい感じですかね。はい、テリスケありがとうね。はい、デジモンアリションステージはこちらの千葉さんそしてテリスケと一緒にスタートしていきたいと思います。はい皆さん、千葉さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらこそ皆さんもよろしくお願いいたします。お願いします。はい。はい、では早速ですね、デジモンアリションの紹介に行きたいと思いますが、はいせっかくね、皆様がね、結構こうやって集まってくださったので、お千葉さんとテリスケのデジモン愛について伺っていきたいと思います。負けないでしょ、さすがに。負けないですかね。じゃあ僕はまずデジモン自身ですからねまあ、セルフラブということでね、大事ですよね。はい、自分を愛しましょうということですね。はい、では、ちょっと千葉さんもラブを語ってください。うんそうですね、もう僕はもう小学生の頃からデジモンのアニメで、青春時代を過ごしましたから。わあ、はい、でも今日もデジモンエキスポね、はいもう入り口のアグモンにもう一目惚れしてしまいまして、はい、もう明日もあるということで、はい、全力で楽しませていただきますから、全力で楽しんでください。テリスケに負けませんよ、僕は。負け素敵だない。なはい、会場内回られました。会場内回りました。もうアルティメットカップ。 Hey, Iron Fist. No, you haven't missed anything. ゲームだったり、物販だったりね、はい、もう一日で回れるのかっていう。まあ、明日もありますからね。明日もありますからね。はい、ぜひぜひ。はい、皆様もね、もう本当フルでね、遊び尽くしてほしいですよね。そうですね、うん本当テーマパークです、これはもうあデジモンの。そうそうそう、間違いない。東京ドームの横に2日間だけ限定の幻のテーマパークですね。確かにそうですね。はい、ありがとうございます。ちなはいみにデジモンカードゲームどのぐらい知ってますっていうか、やったことあります？もちろんもちろん、はい。そうだよね。うん。秀吉と一緒にイントネーションおかしいな。秀吉って呼んでるんだそうそうそう秀吉さんね。そうもう友達になったから秀吉って呼んでるんだけど一緒にやったりしたからもう僕ちゃんと大丈夫だよできるよなるほどね。確かにデジモン大好きですからね。もう本人だからね。そうだよデジモン僕デジモン本人だから。なんだ僕だってカードにもなってんだから Do I have the desktop audio lower? I didn't think it was that low, but I can bump it up. 慣れる可能性あるね千葉さん頑張ってねプレイしてますからね努力しますか I ら。 didn't think they were that low. Honestly, the meter was showing a good output. レア度ないでしょ、これ。何の価値もないでしょ、俺のカード。いや But if that's better for you, はい。そうですか。はいはい。 we can leave it there. デジモ
実施されたんですが、ちなみに千葉さんはやりましたか？だからこの有明でね、体験できるって聞いて、プライベートで行きましたから。 I thought that was on purpose. Yeah, there was like no sound. You gotta. Well, thank Meg for asking. I mean, without subtitles, like we don't know what they're saying anyway, so there may as well not be any noise. But good to have the audio there for if they start showing gameplay stuff, I suppose, right? いいですね。はい、ありがとうございます。またね、今日ね、たっぷり魅力ご紹介するのでね。はい、ごめんなさい、何もスクリーン変わってないんですけれども、今ね、ちょっと見ましたね。はい。はい、皆さん魅力たっぷり伝えていければと思います。はい、お願いします。ではちょっとね、簡単にテリスキから紹介してもらえるかな。新しいオンラインカードゲームデジモンアリシオン、テリスキご紹介ください。はい、デジモン公式アンバサダーなんでね、僕からアプリゲームの説明していきたいと思います。言うなデジモンアリシオンは全世界で展開中のデジモンのトレーディングカードゲーム、デジモンカードゲームのスマートフォン向けアプリなんですよ。まずはね、口よりも目でということで、まずは PV 見てみましょう。はい。Might it. Yeah, so I muted the mic there to pull the stream up on a phone, and it's unintentionally it is very low, even though I have the volume up full. I'm not sure if it's copyright or not. Quick talk over it. Okay, let's just shrink the volume back down here. I think that will help. Like, I don't have any audio ducking or anything on, so I don't know why. Yeah, there's no sidechain ducking or anything, so I don't know why the Expo audio is so low. Oh, Niji Sanji? Yeah, they have issues every other week. That's nothing new. Niji Sanji are cursed. フリーマッチ対戦を楽しめるということになってるんですね。日本だけじゃないっていうね。だ世界中ってことはだから僕浅草に So hopefully we get something new out of this. 新宿に住んでるマグロともできちゃうっていうね。いや、そんな狭い世界じゃないんだ。あ、そんな狭い世界じゃないの。裏側の誰かあ、もっと海外とそういうこと？そうだよ。行きましょう、飛びましょう、海外にね。Okay, I think that might strike a good balance. I've got it up on another screen to test. どんどんね、対戦できたりしますよね。そうだね。カードゲームって本当言葉いらないですからね。Okay, now it's overpowering me. It's so weird. What is wrong そう with で it? すね、もうまさにその通りだと思います。いや、本当にいい例え I'm だ gonna な。 have to set up side ducking, I think, so it lowers the audio down when I talk. バトル以外にも気になるとこありましたけど、テリスケどうですか？そうなんですよ。対戦の他にもウェブで連載中のデジモンリベレーターと同様の世界観を舞台にしたストーリーモードね。そして育成モードなどもございます。 Okay, let's see how we get on with that. While I'm talking, it should start lowering the desktop audio. So we should see a bit of... The ducking should be working. 卵のデジタマから時間経過でデジモンを育成し進化させていきます。時間でね。そうなんだよ。でも大事なんだよこれが。究極体まで育成が完了すると、進化過程のデジモンのうちランダムで1体をカードとして入手できます。うわ、おもろ。おもろいよね。OBS is being weird. I don't know why. いろいろなデジモンに進化するので、何度も育成に挑 Because 戦して the actual, like, stream is, like, it's
on full volume. There's nothing else I can do there. But I don't know why the mirror for it, for the stream, is so low. So that then when they get excited, it drowns me out. Like, I thought having it down at like minus 40 decibels, I figured that would be plenty. But I don't know, it seems to be having its own, seems to be causing its own problems, which I am unsure why. 活発で明るいカジュアルゲーマー、さまざまなジャンルに触れてきたんですけども、カードはまだ初心者、まあ、初心者のみんなとはね同じ目線でいられるキャラクターなのかなっていうふうに思います。そしてかわいいよね。フトゥレ、はい、カナタのオンラインゲーム仲間である少女で、 Is that how they're pronouncing that? Future? だから何やら秘密を抱えてるらしい。気になりますね。もうそれ知っちゃったらストーリーモードやる意味ないから教えない。僕も知らない。そこでわかるんですね、ストーリーモードでね。おそらくね。はい。気になる。そしてバルナー・ドラグノフ。わあ、かっこいい名前。 Raise the Digimon, get a random card from the evolution line mechanic. That's a fun idea. 以前仲間だったフトゥレを呼び戻そうとしているみたい。以前仲間だった？ここもストーリー感ありますね。なんかありそうですね。ある絶対なんかある。小説で読みたいな。めっちゃ気になるな。何なんだろうね。気になるところですね。そして次はデジモンたちです。可愛いだろう。ジムモン。ふわふわだな。額にある宝石がね、白い姿のデジモン、僕と同じぐらい可愛いという。同じぐらい可愛い。自分で言うんかいそれを。同じぐらい可愛いよ。僕は可愛いますからそれは。売りなんで。僕のライバルになるかもしれないジェムモン。確かにね、可愛さは額にね何かついてる仲間ですもんね。僕も明日何かつけてこようかな。はい、そしてレナモンです。レナモン、おなじみですね。はい、金色の体毛とキツネの姿が特徴的なバルナーのパートナーデジモンのレナモンです。マークがいい。かっこいいんだよな。かっこいいですね。なんかジェムモンとフトゥレがなんか似てませんか？なんか似てた。雰囲気というか、ふわふわしてる感じ。ほらほら、白いふわふわな感じ似てるよね。白くて青い髪というか、ちょっとリンクしてますね。なんかありそうだな。あとリベレーターっていうことはそのショートだったり、アリさんも出てきたり。そうだね。カードゲームにもおなじみですね。ちなみにテリスケ先輩は出てくるでしょうか？いや僕はね本当にどのコンテンツにも顔を出したいと思っている。将来的に貪欲だな。いいですね。貪欲、ハングリー精神ナイスですよ。デジモンアリションのプロデューサーたちとも今日ちゃんと挨拶したから。目回ししてます。Comedy. I haven't a clue what's going on. もちろん。せっかくだってこの国にやってきたんだから頑張りたい。芸人だよじゃん。芸人じゃない。僕はデジモンだ。芸人じゃない。むしろ YouTuber だ。なんで芸人をしたみたいに言うんだよ。そう確かに。芸人さんも YouTuber も尊い。なるほどね。名刺にいっぱいね肩書きついていっちゃうやつですよね。そう何でもやるよ。何でも屋さんですね。何でも屋になっちゃうかもしれない。はいはいということでねさっきちょっと千葉さんも言ってましたけど、ジェムモンね進化ルートも気になりますが、クローズドベータテストでいち早くプレイした皆さんってもう見た感じですかね。ちょっと分かってるよニヤニヤみたいな感じのあれうなついてる人いる。俺はあれを知ってるぜみたいな顔されてる方がね。はいはい知ってますね。俺知ってるよみたいな顔されてる方いますけれども。いるけども公式では初公開となる。今日は特別にデジモンアリションで見られるジェムモンとレナモンの進化した姿見せちゃいたいと思います。マジで？じゃん。これだ。出るか出たリスクモン Liskmon, let's go! これジェムモン進化すると成熟期ですね。そしてレプティリモン赤いからお前泣いちゃったよ子供が。チュヨチョレプティリモンはいそしてテンコモンこれがレナモン派生ですね。テンコモンね。あらあらふわふわしてる。そしてセッコモンセッカモンかっこいい。ちょっと浅草感ありますね。確かに。浅草住んでるかもしれないね。浅草住んでますか？せっかも。 This would all be cool if it wasn't data mined weeks ago. いいですね、いいですね。和風なんですね、レナモンの系統は。そうですね。はい、ということでね、まだまだちょっと内容が気になる。 Come on, show off the mega levels. Go on. Show off how just plain and boring the new Renamon mega is. Go on. デジモンアリションの主題歌
Firebird Girls を Yes, 歌っている Yassified エナ War アベ Greymon. さんです。皆さん拍手でお迎えください please さん Welcome Anna エナさんや Hello hello Anna Oh, that's such a cute model. That's such a cute めっちゃ model. プリティこんにちは Hello Thank you I'm really very not much for, familiar with joining us Niji today. So Sanji, despite your time is very livers late tonight, right? outside of like drama. エナさんがいらっしゃることかなり遅い時間帯ということでごさそれにもかかわらず Oh, I forgot it wasn't officially revealed. Right? So could you give us a few words in Japanese? Yes. 皆さん日本語頑張り I ます。 was robbed. They baited me with that Ice Redemon line. Yeah, I think they baited everyone, to be お願いしま honest. す Few words, please. はい。デジモンエクスポ25にご来場の皆さん、配信でご覧の皆さん、こんにちは。エナルワトではい、ーす。こんにちはどうもうわ、すごい拍手皆さん大好きなんですね、エナーさん Thank you。デジモンを好きな方がたくさん集まっているイベントに参加できて嬉しいです。うん今日楽しみにしていました。いやもう伝わってきますよ、それはもうすごい素晴らしいの perfect ありがとうございます So ありがとうございます。 super perfect So 英語日本語中国語もね喋れるということなんですがまあ一番話しやすいのは英語ということなのでちょっとここからは私の方がサポートさせていただきます Thank you very much for so perfect greeting in Japanese So I from now I'll be supporting you Yukinomon has a... English I feel like to Yukinomon has a Japanese. very But more than specific welcome audience, to but it speak ain't me. Japanese, right? Yukinomon is a Okay, fun 日本語を Digimon 喋ってく in れたらとても theory, 嬉しいですということでちょっとお伝えしました。 but she came out or was revealed, however you want to put it. We found out about her too close to Terriermon's reveal, and because they share a color scheme, それではまずは僕 Yukinomon just looks so milquetoast compared to how like super amazing, super very good that Terriermon's design is. Like Terriermon looks like a Digimon. Yukinomon could fit into anything. ピアノという楽器になぞらえ跳ねるように旅をするイメージのリフレインを基調として It's just a very milquetoast design, you know? めちゃくちゃタイアップだね、じゃあねそうなんだよすごいねまた未知の世界に立てた詩人クリス・モスベルさんがデジモン・アリシオンの世界を生きる、キャラクターたちファイアーバード・ガールズが世界を楽しみ冒険をするイメージで綴っています、人の世界とデジタルの世界を互いに映し合う奇跡の物語を誰もが体験できるものとして The thing is, the new mega could be really pretty. She just needs more details, I guess, to get there. Yeah, that is also the other thing. Like, the Tenkomon just looks like Digimon's equivalent to Alolan Ninetales isn't helping, because a lot of the Tenkomon line just looks fairly plain. That doesn't help Yukinomon. First of all, it's an honor to be a part of Digimon Alysion. When I first heard the song Firebird Girls, I was so mesmerized. It's so beautiful. この歌はとってもとても素晴らしかったです。 Wow, great. And I couldn't believe that this was going to be in a mobile game and for Digimon, so I was a little nervous. But I think everyone who worked on the song, the producer, lyrics, instrumentalist, all did a fantastic job capturing the world of Digimon through this song. So thank you so much for having me sing all of it. Her voice is そう very まず familiar. このデジモンの世界に参加できてすごく光栄を持ってますということで、この曲がねすごく大好きで初めて聞いた時にすごく魅了されま They した。 poured everything into Sekamon, right? Sekamon is the least boring evolution in that line, これがモバイルゲームのオープニングになるんだ and という that's ふうにねちょっと信 marginally じられないような so. 最初はちょっと緊張もしたんですけれども Marginally. この曲に携わった皆さん、プロデューサーの方、作詞家の方、演奏してくださった皆さんもデジモンの世界観を見事に表現して Which is such a shame because, like, when Liberator gave Impmon the Punkmon evolutions, those will be so good. Those are so good, and they're so
you know, they're unique for being a reference to something else. They have their own personality to them. So the idea of Renamon getting a full new evolution line that isn't just a recolor of Kyubimon up to Sakuyamon, getting a brand new evolution line with new forms and, you know, new elements and all of that stuff, and that was what we got. That was how creative they got with it. So I was really nervous. So I'm just like, I'm let down. And they're the developers of the game. Is it ruining my day or anything? No. No. Digimon still has so many good monster designs out there. Even within Alysion. Like Reptilimon, Rubiusdramon, so many others. Mostly them. But the potential is there. I just... Maybe it's my fault. Maybe I expected too much. Maybe I didn't think they would make Renamon boring. Maybe that's on me. Maybe that's on me. I wonder if Liberator's theme song will ever be important. I think it got referenced in the last novel, right? Where Yuki had Impmon listen to the music on the headphones. I think they were referencing the theme song then, but I can't imagine it will... I don't know if they'll ever do anything with it. Hell, put it in Time Stranger. Make it another one of the anime-adjacent tracks. You know. You do something with it. Get it into more people's ears through Time Stranger. Can't hurt to do that, right? 次にカードの種類のご紹介いたします、デジモンカードゲームには大きく分けて4つのカードございます、相手プレイヤーにアタック Yeah, they're explaining how the game works. 攻防の要となるデジモンカード、そしてデジモンを育てるためのデジタマカード、バトルをサポートするテイマーカード、戦況を変えるさまざまな効果を持つオプションカード、こちら4種類ですね。それぞれのカードをうまく組み合わせて自分だけのデッキを作ることがポイントとなっております。カード面にはね、見ればわかるんですけども、いろいろな情報書かれております、左上にはコスト、こちらの数字ですね、ここの数値の分メモリーを消費してカードを出すことができます、さらに進化コストが書かれているデジモンカードもあって進化させるときに必要になりますね、その下のとこかな。右上にはカードのパワー、つまり戦闘の強さを示す数値があり、効果テキストにはそのカードが持つ特殊な能力が書かれておりますので、ぜひ読みながらでも大丈夫です、見た目はカラフルなんですけど4ポイントシンプルですよ。コストと進化、そしてパワーを覚えればすぐにゲームできます。その通り。それではデジモンカードゲームのターン進行を今出てますね、5つのフェーズがございます、アクティブフェーズでは前のターンに使ったカードやレスト状態のデジモンをアクティブに戻す、それで、次のコードが取れるようになる。やっぱレストが大事、アクティブに戻さないとダメということですね。続いてドローフェーズ、ここで山札から1枚カードを引きます。新しいカードの手札に加わる、いわば次の作戦のヒントをもらえる時間なんですけども、ちょっとわかんないなって今思ってる人安心してください。デジモンアリションではここまでのフェーズはゲームが自動で処理してくれます。あら、ありがたいですね。でここから自分で考えなきゃいけないポイント、そして育成フェーズ、このフェーズでは育成エリアのデジタマを孵化ができます、孵化するかどうかって迷ったりするんですけども、育成エリアは相手に攻撃されない安全地帯なので、そうなんですよね、ここでね、どれだけ進化させるかとか進化させないかとか行動の鍵になってきます。間違いない。続いて一番盛り上がるメインフェーズ、ここではデジモンをバトルエリアに出したり Could see 進化させた Harrismon り treated 攻撃 as を a 仕掛け girl たり、 in the Alysion story? オプションカード Possibly. とかテーマカードを使って戦況を I 変え mean, る all こともできます。 I mean, そしてメモリーをどう使うかが it's got この the フェーズ kind の of 最大 design の that ポイン can ト go です。 either メモリ way, ー渡しち so ゃうともうね次のターンになっちゃうので、温存するかどうかっていうのを考えながらやるって感じですね。そうね。最後にターン終了、メモリーが相手側に移動したら自分のターン終了となってしまいます。 Well, we're ここから相手のターン 2.5 hours away from the Time Stranger song trailer. でこれをこう繰り返しながらお互
互いのセキュリティを削り Oh, 合って we're in this for a long night, aren't ちょっ we? と駆け足になっちゃったんですけども、自動でやってくれるところもアリシオンではありますので、初心者も進みやすいんじゃないかなというふうに思っています。最後にプレイのポイントをまとめたいと思います。はい。デジタマから育てたデジモンを進化させて強力にし、手札を増やしながら戦う、そして相手のセキュリティを攻撃して削り、最後にプレイヤーにアタックすれば勝利です。いやまとめたね最後。止めてくれましたね。ギュッとしたね。そう、でもシンプルだけどね、結構やってみると奥深くて、僕は2時間かかる。2時間考えちゃうから。でもね、これがデジモンカードゲームの最大の魅力となっております。説明上手でした。いや、ありがとうございます。スライドもね出てたし分かりやすかったですね。分かりやすかったですね。はい。じゃあちょっとエナさんに聞いてみましょう。So, はい。 Anna, how was the rules? Anna? Can you hear me? Yes, Yeah. I can hear you. Thank you. いらっしゃる？日本語難しかった私かな。は実際にやってみないと理解できないタイプなんです。おう。わいやそうやってみないとね。言葉だけではっていうところありますから。そうですよ But ね。from my experience, the option cards feel like they can really turn the game around at any moment. オプションカード、私の経験から言うとオプションカードですごい今までの流れをひっくり返すことができるようなカードもあるので、そういうのもねうまく使うといいんじゃないかなということを。Corvidae, I don't blame you. 間違いない、その通りで。Thank you. Yeah, you good Sleep point. well. Thank you very much. それでは I was エナ not- さんが初挑戦したアリシュの対戦演奏を This 見て pacing みたい is と思います。 glacial. 対戦のポイントは So 我らの I don't blame you. 千葉さんに Enjoy sleep. 私でいいですか？解説をお願いしたいと思います。Okay. 秀吉とかマグロがやってるんですよね。今日は私がじゃあ。はい千。葉さんにお願いします。よろしくお願 Okay, let's take a look at the video. お願いします。 Hello, I'm Anna Alouette from Nijisan あ、いいですね。 Nijian's あ、 third なる wave ほ Ah, どね。 there's two of her. 事前にやられて。 of Digimon Alysion's theme もうちょっと song, ボリューム上げた方がいい。あ、ボリューム上げられますか？ Today, I have been invited to play a random Nice. match. フリーマッチをね。 Die! I'm super excited to play and see what the game is like. So let's start the game. Okay. でもこう緊張いう画面なんだ。 A random match is where users can battle against each other, and I can imagine It's a nice it would be UI. fun playing with people. This makes me nostalgic, just like the 2021 Digimon Con. 本当そうですよね。素晴らしい。おお、もう始まった。 Nostalgic is certainly a word. いいですね。いいですね。 And I お hope ワク they ワ will クす let る me。win. 私は片付けてる。かわいい。 So then I'll feel good. Probably not the word I'd use, but Okay. おマッチングしま We've した been ね。 matched. why did they have to put Beat Break last? To make you stick いや around. ね、ないですよ。真剣勝負ですから。忖度なしと。忖度なしです。たとえエナさんとしても。たとえエナさんだとしても。千葉さん的には初手の手札の感じはどうですか？いや、これ手札いいんじゃないですか？ Come on. ね、レベル3もいて、レベル4もいて、進化できそうですね。進化いけそうですね。 So あ、 Digivolve まずベアモンにね。 Oh, you and had a good card. うん。素晴 Yeah, ら I し had い a ですね really lucky deck. いやいやラッキーだったと思います。あ、もう順調にレベル4までいっちゃいました。大丈夫かな、これ。おー、スピーディー。 Plus 1000 DP ドラゴンも引い with て battling. Okay. サクサク進むんですね。そうなんですよ。アプリだからね、すごいな。そうです So I ね。 think what we can do is we can う use ん、まずバーバー Hey, を目指したい Gonzo, ね did we get a release date? うん No. そこから考えたい。 We're watching a VOD of another VTuber play the game. ナイスドラゴンも。 yeah. I- thinking a Nice lot. I- I had some training. You have not missed anything, Gonzo. End of your points next. They 懐かしいことですね。いや、すごいの they よ。 came on すごい screen からね at 2 o'clock or like an hour, like 2.5 hours ago. これはすごいよ。引きが Terriermon メタルレも引き You ま are したよ。 so 欲しかったカード。 Rambled for an hour, やっぱスターちげえな。 maybe an hour and a half. うん They took a half-hour intermission, これがさっき and then they came back with this. ね、ここで育てておけば攻撃されないということですね。実家みたいなもんで Is すよね。 Enna also watching this? 安心感で。 Yeah, はい。 Enna is watching her own footage. 向こうも早いですよ。 I'm sorry, what? 殴ってきた。 We heard you like VTubers, so you put a VTuber in your expo watching a VTuber play a card game ちょっと。 while you VTube. 7000できたぜ。手加減なあやばい So- Gamer card. 僕の推しですね。
山あ山の推し。テイマー、なるほど。の推しの一人やね。いいじゃないですね、ジェンディアじゃ。ジェンディアもそう。ジェンディアも推し。そう。推しがいっぱいいるんですね。もちろん推しがいっぱいいる。さあメタルグレイも出ました。うん。え、ウォーグレイモンになった。すごい。前で。思い切りがいいね。いや本当よねこれ。エナさん。呼吸トスブレス打たれたら大変よこれ。大変よ。あっちの方が盤石ななんかところに見えるね。テイマーもいるし、デジモンもいるし。そうテイマーもいるし。エナさん攻撃的やな。Well, sorry, I had my times wrong. 2:30. They started at 2:30, went till 3:30, then took a 30-minute break, came back at 4, and it's just been ア this. グモンへの愛も忘れずに。いいですね。 I was very lucky this round. ここ耐えるかどうだ。うん。おーっと耐えた。耐えた。 Adventure 2020 kids take you back. ガンガンここからいけるんじゃないか。 I would rather not remember 2020. Let's go, let's go. It was a bad year. さあコロモンで手札もね。 Still feels like we're recovering from it. Wow, you have a card. い So や俺初心者じゃないだろう。 You are not a beginner. Yeah, it's いやいや like 初心者です。初心者。I had a いったい sensei. ったよ。 That's- わあすげえ。初心者エフェ。クトすごい。うわーしかもメタルガルルも エモいな。 Up to 3 times. 初心者だけどセンス yeah, があ I'm る gonna be honest. The layout of Elysian, like I get they're confined to a mobile screen, but I don't like that the security cards are below your main field of play. ガイアフォース打った。 That doesn't sit right with me. いやー残酷な。 Like I get you're limited in where you can place things on a mobile phone, but これ戦いたくねえな。ねえな。 This was very good at. very overloading for my brain. Yeah, yeah. Reiko, hello. 2枚もヤマトいますから。 How are Is this you? really your first time to play? 本当に Yes, 初め it て really is. Wow. 初めて。いや、you すごいセンスがあるね。You finally finished Silk Song? Nice. いやまず楽しそうにやられてんのがいいわ。 You really enjoyed おお出 it. た。 Oh, hello. Oh, my tamer 運 card がすごいな again. この人。 Yeah, you are very much It was like, nice. have a luck. I don't like Adventure 2020 much, but it was nice to follow a Digimon series as it aired for the first Wow. time. Yeah, okay, I'll give you ペタパッ that. トの時はねうんグースかグースか寝てる。次のターンから。 Um, as someone who's been doing that since そう Savers, ですよね。 I get it. I understand the 芸が細かい。 kind of アプリなら the では joy ですね and the discussion and 注目ポイント。 上がりました the けど anticipation of everything. I get that. I can respect that. Sounds really powerful. Ooh. これはまさか Delete up to 2 of your opponent's Digimon with 4,000 DP ちゃんと or 効果 less. 読んでね。 That's crazy. うんすごいんですよ。 ちゃんとね、 Lots of work 解説 piled も up してくださ because I って ate ま and すからね breed Silk Song for 2 weeks. いったセキュリティに。 Well, we appreciate you taking time out of your schedule to come over and check in on us. We appreciate that. もう捨て身の攻撃。かわいいピヨンも名生き前残るか。まあさすがにね。うん。 70 hours to finish at 93%. Oof. さあイーサル I'm gonna use the option Oh! card. The option card. 流れを変えるやつです。分かってるなこの人。うん。You you're very good at. Yeah, this. どんどん消滅させるやん。うまっ。 No, I refuse to acknowledge it until we hit 7,010. I refuse to acknowledge it. なんつうんだろう。 But I appreciate the congratulations all the same. But I refuse to acknowledge it until we hit 7,010. バンダイスタッフさんはどう丁寧にバンダイスタッフさんって丁寧に言ってくださって育ちがいいんでしょうね。ありがとうそうですね。丁寧なね、お言葉遣いも。 Am I gonna win? いった。かわいい。本当にかわいいな。これで太一出て。 I definitely won't be doing this again next year. あまた寝て If they do another one of these expos next year, I'm not doing a live ゲームある I'm not doing a live watch along because this is glacial.
Got another Giga Destroyer! Oh my gosh, I'm so lucky! ガデストロイヤー好きだな。まあ育成をね、何が起こるかわかんないからちゃんと。 Like, don't get me wrong. The Niji Sanji girl here. I love her vibe and her energy, but the whole this manner of presentation, they have learned nothing from Digimon Con. 忖度なしですからね。実力ですよ。Yeah, you won. It's really strong. Congratulations. It was a simple deck where the number of security checks increases as you evolve, but it was easy to use. This time, I used the starter deck as is, but I can't wait. I almost finished bolting. What? Oh God, God's Which you guys can do as well. I have a feeling that they went easy on me though, so thank you very much. I appreciate that. They wanted me to look good. いやもう手加減なんかしてないですよ。もう両方ね真剣勝負でしたよ。 Digimon Alysion. I hope everyone can check out this game as well because it's quite fun even if you're a beginner. The tutorial is pretty straightforward. I think it just takes a little bit of practice in the beginning to get used to the cards and all of that. Honestly, I'm not looking forward to how much of a money sink Alysion might be, just in terms of buying new packs. Player, I think this is going to be something. Bandai never learns. This is true. Yeah, please check out Digimon. More or less, the first Expo copied the first Digimon Con. That they thought that was a good idea speaks volumes. That they thought that was a good idea speaks volumes. Thank you to the Bandai staff for playing with me today. It was a lot of fun. 素晴らしい。ちゃんとお礼を言うというね。素晴らしい。バイバイ。いなくなっちゃった。いなくなっちゃった。 It did not need to be 6 hours. No. How was it much? How was it much? It was really fun. I feel like towards the end, the Bandai staff was probably being nice and just gave me the win. Oh, well, because thank it you, was a Cold really Cuts. I close appreciate match. that. It was kind of confusing, but once there's like a little bit of a rhythm and pattern to this game, so you know, since it's my first time, I feel like I got to know a lot of the Digimon, so it was a really good experience. はいということでね、さっきからね。 I know who she sounds like. Meg, why does she sound like Karina from Drawfee? ずっとそこ気にしてる。すごいね楽しい体験で、最初は本当に初めてだったんでちょっと戸惑う部分もありましたけれども、ちょっとリズムにね乗ってくるとすごく楽しくて分かってきました。で初めてのプレイだったのでデジモンねいっぱい出てきて知ることができてとってもワクワクしてますということで本当に大好きなゲームということでありがとうございます。はいで千葉さんちょこちょこコメントいただいてましたけど、先生見てどうでしたか？ That might be it. 始めた頃あんなうまくできなかったんで、もう本当に尊 I 敬 was とい like, うか。 it was like bugging me for the last like half hour. I'm like, oh my God, she sounds so familiar. What is it? And then, bang, it just hit me. Austin Lee, have they said anything about Time Stranger? Not yet. Okay, Chiba-san, I will win. We had Terriermon assistant and one of the hosts talking for an hour. They took a half-hour intermission, came back with this Elysian segment, and that's all we've had. ありがとうございます。優等生コメントだね、君本当に。いやでもこういうねたまにははいありがとうございます。ねもうやっぱ She does sound like the person who does the Elysian. Well, it is her. That VTuber is the VTuber doing the Elysian music. But the speaking voice, I was like, it sounded so familiar, and then yeah, reminds me of Karina from Drawfee. Time Stranger news in 2 hours. Well, we're getting the intro video song in 2 hours. I need to see the schedule again for if they're going to tell us anything new about the game. Oh, you were joking? Oh, okay. Look, it's hard to tell over text, okay? It's hard to tell over text sometimes. そうですね。じゃあ千葉さんちょっと最後にコメントをお願いします。本当に今日はねこのたくさんの皆様の前でね一緒にデジモンアリッションを体験することができて本当に嬉しかったです。またねリリースしたら。僕大体 I'm halfway through my first box. マッチングして戦いましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。お願いします。
ステリスケもね、なんか最後にコメントをくれますか？僕もデジモンなんですけども、アリションはできるので、テディスケって名前でやります。よろしくお願いします。対戦した時には。Holding the mic up to the plushie. That's cute. それ言うとさ、世界中にテディスケって名前が増えるなとは思ったんだけど。Adventure Birch. I know. アンダーバー2とかね。 Yeah. Okay, じゃあ Anna, could you give us a few last words? 皆さん本当に来てくれてありがとうございました。とても楽しかったです。ぜひデジモンリーシェンをプレイしてくださいね。Thank you so much, everyone. Wow, fantastic. Thank you very, very much for joining us at this spot. It's a very late time. Thank you very much and a good night. And a good night. Okay, ありがとうございました。ちょっとね、だいぶ遅いので。 Exentia, Kizuna, unnamed Time Stranger intro. Theme songs may just be the standard for games now. Yeah, like Digimon's been on a roll with its non-anime music lately. Like the Vital Bracelet theme song, right? Be With You. Absolute banger. Exentia for Next Order. Right? Kizuna for this. The Liberator theme song, English and Japanese, absolute banger. They're doing so good on the music front lately. Actually incredible. So I've high hopes for the Time Stranger theme song when we see it in a few hours. Alright, what else is happening? What else is happening? I never got over VB Arena not playing Be With You. I know! I know. Are we having another intermission? Alright, another intermission. So let's jump back over to Hacker's Memory while we wait. Right, let's find more girls to fail to hit on. Oh. Date! You know, if I had a nickel every time I came across a detective named Date in my video games, I'd have 3 nickels. Which isn't a lot, but it's weird that it's happened 3 times. Kick his ass, Date! Kick his ass! No game audio. What? Fucking, I hate the... what is wrong with this Elgato? I swear to God, today it's just being so uncooperative today. There we go. Sorry about that.
気をつけていけよ。そうっすね。でもそうじゃなくて、俺お姉さんとお茶しに行きたいんです。は？私と？はい。Kick his ass, Date! Kick his ass! Yeah! Best girl! よく見ていたか、弟子よ。いくら可愛くても、おまわりさんには手を出すな。I love Date so much. She's great. Date's the best. 後の世まで語り継いで。And then we never saw Chitose again. I wish. Not my favorite character, Chitose. Still no sound? What? Really? Hold on. Okay, let me pull this up on another screen because the capture source says there's audio coming through. What the? Okay, no, there is audio. Okay, don't lie to me like that. Fucking scared the shit out of me there. Like, he means well. I get it. I've just... 何驚いてんだよ。忘れたのか？今までのは練習。肝心なのは本命を射止めることだろ。仮にさっきのナンパすべてに成功したって、肝心の優子ちゃんを落とせなければ意味はない。I don't want to seduce Yuko though. 彼女は食べ歩きが趣味で、気に入った店は頻繁に訪れるって話だ。出没範囲は相当広いんだが、今回は頻度が高い中野の飲食店を探してみようぜ。So, Nakano, huh? さてと、1階にも飲食店があるみたいだな。おっと。ビンゴ。ターゲット確認したぜ。we walked right up to her. Okay. ネットの画像で見た通り、結構可愛いじゃん。Down, boy. Down. よし、弟子よ。ここは師匠である俺が、お前に手本を見せてやる。Yeah, because, you know, you won't fail a third time for sure. Hey, そこの彼女。ちょっといいかな。Sweet thing. God, the translation was quirky. 君、可愛いから声かけなきゃと思ってさ。よかったら、俺とお茶しない？ This franchise is perpetually stuck in the 1990s. Like, I know that's when it was at its highest, but guys, you gotta move on. You gotta move on. You so fly, girl. I just had to holler at you. What? What? Look. Leave the 1990s in the 1990s. We're never going back.
Such a simpler time, but we're never going back. Oh yeah, Mystic, I get that. Like, he's like Johnny Bravo in a way. You know, like Johnny Bravo never got the girl. There was always karma coming to collect. So I get that. I get what you mean. それなら俺こう見えてフットサルが好きでさ、これから近くのコートで練習するんだけど、見に来ない？実はここ来るの初めてでさ、カフェがどこにあるか教えてくれないかな？I'll show you how I do it in Shibuya. あれだけ玉砕したのにどこから出るんだその自信は。 You don't get to talk about me striking out. You don't. You had 3 in a row that just failed. You don't. だが、あとはお前のその自信だけが頼りだ。行け、我が弟子よ。そして、俺の仇を取ってきてくれ。Are we just hoping our aura catches her attention? What incredible pressure. I don't think I can take... Yeah, so... so we really are just there, like, having a silence contest to see who can, who catches whose attention, huh? There we go. We got her to look away from the menu. That's a leading question. You mean the menu of the restaurant, right? Introverted flirting, right? We just sit there in silence and well, baby, we'll come back to my place and look at each other. God, I didn't think I'd be making 2 Johnny Bravo references tonight, but here we are. I love a good omurice. セントラル病院であれほど飲み物に対して可能性を示したあなたともあろう人があげかわしいです。 Look, at least Yuko has her priority straight in looking for a partner. You know, their food choices are first and foremost. I respect that. I respect that. Hey, Static. Yeah, because we're going back and forth between this and the Expo. So the hacker's memory isn't the focus of today. It's just to kill time between the intermissions and advertisements. So what Faye really just needs is a cooking class to win her over. Exactly. Oh, hold on. Are we back? Speaking of. I don't know. The Digimon Expo logo popped up and then it went into this, like, questionnaire thing.
Are we just getting 5 minutes of questions to kill the end of the intermission? Okay, yeah, I think we can jump back over for a moment. 良いものを知らなかったからといってそのこと自体に罪はない好きなものを発見することに早いも遅いもありません知らなかったのならこれから知ればいいんです今度は私があなたにここのオムライスの美味しさを I'll embed the deliciousness of this rice omelet into your very soul. God, I love Yuko Kamashiro's love of food. ここのオムライスの一番のポイントはですね独自の濃度に調整されたホイップクリームで作られたバターが使われているという点ですそのバターをたっぷり使ったプルプルのオムレツが固めのチキンライスの上にたっぷりと乗せられている She's making me hungry. あなたにもありませんか目の前でプルプルと揺れている食べ物を見て行儀が悪いと知りながらもついお皿をゆすってしまったことがここでは思いっきりその欲求を満たすことができるんですその光景をたっぷりと堪能した後口に運ぶオムライスの美味しさはとても言葉では言い尽くせませんI know, but we just had a big rice dinner today. That's... どうやらまだ分かってもらえてないみたいですねやはり百聞は一見にしかずいえ一食にしかずです一緒にどうですかI like the missions in Cyber Sleuth because Takumi and Rami have more monologue during them, but Yuko is the best part. God, yeah, like Yuko is top tier foodie. あなたのおかげで2人連れ以上じゃないと頼めない超絶大盛りセットを堪能することができましたありがとうございますあ、ごめんなさいはいもしもしあ、リエさん Ree! Hiss! Hiss! いえすいません呼び出されてしまって本当は Yeah, I think Kisuke might die if he has more food, Yuko, so that's probably for the best. またの機会にしましょうではやりやがったなチキショーなんだよお前いつの間にあんな上級者落とせるテク身につけてたんだよ I told you I was gonna show you how we do it in Shibuya. あれか俺の背中を見て覚えたってやつ初めて見た時からお前はできるやつだって思ってたぜ I never said that. で、どうよシビア連絡先聞けたか次に会う約束はどうした Oh, the Expo's back. So, yep, we threw up all over Chitose. You know what? He probably deserves it.
ます。まだまだ盛り上がってますか？イエーイ。わあ、ありがとうございます。さあ、ここからのステージはデジモンの最新 Oh, are we showing off the Cross Wars V ま pets? ずは液晶玩具から新商 Finally! 品の発表です。 Would have been nice to not have those spoiled 3 hours ago, but okay. デジタルモンスターカラーデジモンクロスボーズ 15th エディションクロスハートカラーブルーフレアカラーが発売になります。こちらテーブルに置いてあるのが Of course they're premium Bandai. Of course they are. クロスハートカラー映ってるかな。こちらがクロスハートカラーです。そしてそのお隣がブルーフレアカラー、こちらです。アップされてますね。はい、こちらは全2種類で、クロスハートカラーの前面にはシャウトモンのクロス4、ブルーフレアカラーの前面にはメタルグレイモン2010アニメ版がデザインされております。なお本体プログラムはクロスハートカラー、ブルーフレアカラーともに同じプロ It グラムを looks 使 so 用してお tiny り on ま the すの stage で、 in front of the 遊びの crowd. 内容はどちらのカ Yeah. ラーも同じになっています。こちらの商品はデジタルモンスターカラーシリーズ同様にカラー液晶と充電池を内蔵しており、背景デザインも変更することができます。デジモンクロスウォーズならではの育成仕様を搭載しておりまして、アニメにも登場したデジモンたちがやってくるイベントバトルに勝利すると、 I guess we're not getting some sort of like 15th anniversary crossloader. They gotta save that for the 20th. Crossloader, super complete selection animation, super chocolate coated fudge edition. 仲間にしたデジモンとデジクロスをすることでシャウトモンたちを合体させパワーアップさせることができます。デジモン図鑑にも新たに登場予定のシャウトモンクロス 3GM、 シャウトモンクロス 3S3、 シャウトモンクロス 4S、 こちらもデジクロスが可能となっております。育成デジクロス可能デジモンは全部で28体収録です。イベントバトルでメタルグレイモン2010アニメ版に勝利すると、ブルーフレア軍団を育成可能なデジタマを解放することができます。さらにワールドバトルではアニメに登場した敵デジモンが多数登場するバトルに挑むことが可能で、液晶玩具の中でデジモンクロスウォーズの世界を体験できます。ワールドバトルを全制覇することで強敵が襲来し、ある特定のデジモンを撃破することで進化可能なデジモンも収録されています。お楽しみに。さてさて、こちらデジモンクロスボーズファンにはたまらない仕様となっておりますね。こちらは発売済みのデジタルモンスターカラーシリーズとも通信バトルが可能となりますので、デジモン好きで集まってバトルを楽しむことができます。ご紹介させていただきましたデジタルモンスターカラーデジモンクロスウォーズ 15th エディションクロスハートカラーブルーフレアカラーは税込み各 7,700 円でプレミアムバンダイにて本日から予約受付を開始しています。会場内の展示ゾーンにも展示をしておりますので、ぜひチェックしてみてください。さあ続いては一番くじシリーズからドン。来週9月27日から一番くじデジモンシリーズ光と闇の衝突がついに発売開始となります。先日のテリアモン女子研究室でも紹介されましたね。ラインナップを改めてご紹介したいと思います。 God, that Diablomon statue is haunting. まずは A 賞から Absolutely haunting. オメガモン金剛地蔵、はい、こちらです。デジモンの一番くじシリーズでも好評の金剛地蔵からオメガモンの登場です。 B 賞にはインペリアルドラモン
パラディンモード混合地蔵 No Shambhala VPET news? 9時の Not 最後の yet, 1枚を引 but くともらえるラストワ at ン the 賞 same は time, I wouldn't be ディア surprised ボロモン if 混 there 合地蔵 isn't. です You know, why would we tell デ you ジモンアドベ about ンチャー僕らのウォーゲーム like デジモンアドベンチャー02ディアボロモンの逆襲でも登場したこの3体が only be 並んでます excited ね for new products? You know, business, business, business. さあ C 賞にはアグモン&ガブモンセットフィギュアでこちらは可愛いポージングでセットで飾りたくなりますね D 賞のクリアポスター E 賞アクレクトデジモンシリーズそして F 賞アクリルチャーム G 賞ラバースタンドもデジモンアドベンチャー I like デジモ those ンアドベン old チャー school 02 looking trading デジモン cards. テイマーズから Those ラ are インナ kind ッ of プです cool. I like those. F 賞にはテリスケもラインナップされてラインアップされてますのでこれはゲットするしかないさあ続いてはプライズ景品です人気シリーズソフビメイツから新たにデジモンが登場いたしますソフビメイツシリーズは Why 思わ is ず the 手に取りたくなる Patamon one a 魅力たっ penis? ぷりのソフビフィギュアシリーズですお部屋にいるだけで可愛い造形 Why にな is って the います Patamon one a penis? まず10月にはアグモンとガブモンが登場予定で11月にはパタモンとテイルモンが登場予定となってますポージング含めて可愛さが詰まったこちらのシリーズぜひ手に入れてみてくださいそしてガシャポンからデジモンビートブレイクフラット目印アクセサリーが発売いたしますデジモンビートブレイクからグローイングゾーンに所属するキャラクターたちがラインナップ発売に先駆けてイベント会場内 Alright, で the は little 先行発売を行ってお Digitama ります phone charm things, they're cute. さら I に like 大 those. 好評だったデジモン目印アクセサリーも会場で販売をして The おります beat break keychains? 数に限りがございますので、 Yeah, okay, cool. ぜひご確認ください Nice to see them getting some sort さあ of 続い merch ては already. デジモンプラモデルシリーズからいよいよ発売が Kaiser 来週 Greymon 9月27 Let's 日 go. と迫ったフィギュアライズスタンダード Cheaper than a アンプリファイド VPET. カイゼル Alright, グレイ so モン keep が that ご in 紹介 mind, です chat. Kaiser Greymon テレビ here アニメデジモンフロンティアよりカイ is ゼルグレイモンがアズマリアシンによる 1100アンプリファイ yen ルアレンジで cheaper 登場しますメイン武装と than 流言剣には one アンプリファイドオリジナルの技 of 術 the が搭 Cross 載されて Wars ますの color で VPETs. 組み立ててかっこいいポーズが決 Just めら keep れま that す in mind. そして本商品の発売を記念してアニメデジモンフロンティアのセレクション配信を9月27日に実施いたしますぜひプラモデルと一緒にカイゼルグレイモンの活躍を楽しみましょうデジモンプラモデルシリーズはこれだけではありませんデジモンアドベンチャー02の25周年を記念してフィギュアライズスタンダードアンプリファイドインペリアルドラモンリミテッドカラーの発売が決定いたしましたデジモンのプラモデルシリーズから2021年に発売したフィギ There ュ are アライ people ズスタンダー excited ド for アンプリ this, ファ and I イ am ド happy イン for ペリア them. ルドラモンがリミテッドカラーでの登場です You would think I would like this 全 by 身メタ default リック because カラー it's となったことで a Wormmon さらに豪華 evolution. な見栄えとなっておりインペリアルドラモンの特徴でもある翼は迫力のあるボリュームでバージョンアップしてますまた二段構造により大きく広げることが可能なのでファイターモードとドラゴンモードのどちらでもダイナミックなポージング付けが可能となってますこちらは今後の続報をお楽しみに Oh, are we gonna get claimed because of こ beat ち it らは in the 展示ゾ background? ーンの方にも飾ってますのでその魅力体感してみてください Light sinks, welcome in. さあ続いてはアパレル&雑貨グッズのご紹介です Alright, こちらもデジモン These アドベンチャ Vmon ー t-shirts 02 and の such, 25周年を記念 I'm して okay. 渡辺健二先 These 生の aren't 書 for き me. 下ろしイラストを使 And 用 that's したグッズが perfectly 発 fine. 売されています昨年実施したデジモンアドベンチャー展でも好評だった渡辺健二先生書き下ろしイラストですが今回 Now は show デ me ジ a モンアドベンチャ Wormmon ー02 version の主 and 人 I'm all 公 over it. V モンの進化の可能性を Because I テ do ーマ like に this 書いて art いただきまし style, た but Vmon, it's 進 not 化 for シ me. ーンをモチーフに
XV モン、ファイルドラモン、インペリアルドラモン、ファイターモードでデザイン。そんな豪華なデザインを T シャツ、アクリルボード、トートバッグに昇華して展開いたします。詳細はバンコレ公式サイトをご確認ください。物販会場では先行販売もしておりますのでお見逃しなく。さあ、最後の商品になります。 Okay, so デジモンビジュアルアートコレクション this カード visual ウェハー art スの発売 collection, が決定いたしました。 I want all of it. I want all なん of と it. 全種類書き下ろしの豪華仕様になっておりまして、デジモンアドベンチャーやデジモンアドベンチャー02、デジモンテイマーズに加え、新作アニメデジモンビートブレイクのイラストも収録されておりま But if す。 I'm not allowed to have all of it, can さ I ら at に least デジモン have ビートブレイク the の Beat 放送を Break 記念し、 ones, the レア Ken カード以上の one, イラス the トはビ Miyako ートブレイ one, クのアニメーターが手掛けております。ラインナッ and プ the は Mimi 随時 one. 更新されますのでお楽しみに。全国のお菓子売り場にて Oh, I wonder what the hidden 2026 special 年 one 2月 is. から発売となります。デジモングッズはこれからもどんどん展開していきますので皆さんお楽しみに。以上、デジモン最新グッズコーナーでした。ありがとうございました。この後も楽しんでってくださいね。 Are we having another intermission? I really hope we're not having another intermission. Did we just come? Yeah, we just came back to get sold some shit. Okay. Really? So what is our next intermission up for like is this going to be a 40-minute ad break? Yeah, I'm not doing this live next year. Oh, it is. Great. Back to the ad breaks. Longer intermission to make up for Alysion going long? Is that why the merch segment felt rushed? Okay, so we just threw up all over Chitose. Oh, that scream was worth it. Chitose's screams ringing in my ears. I recall the horror I just faced. The massive table-sized rice omelette was placed in front of me and Yuko Kamishiro. これがオムライス超絶大盛りセットです。 And beside me, in my despair, the raven-haired Beside me, in my despair, the raven-haired Yuko, with an unmistakable twinkle in her eye. For every bite I took, so did Yuko. Every time I put my spoon to rest, so did Yuko. Why in the world did she match her pace to mine? Was that her way of being considerate? どうぞ先に食べてください。 She said hesitantly. Maybe she could tell how baffled I was. 私だけが食べるのでは申し訳ないです。今日はあなたにここのオムライスの素晴らしさを理解してもらうのが目的ですし、私だけが食べるわけにはいきません。それとも美味しくないですか？ I'm a man, damn it! So I grasped my spoon with determination. I ate with gusto, to fulfill her expectations. I kept eating, and Yuko followed suit. Too much so, in fact. Soon,
My stomach, then my throat, brain and soul began to wail. Our hero couldn't take any more. At this rate, there'd be no turning back for him. But when I saw the brusque appearance of that girl bloom into a dazzling smile, well, I gained the resolve to resist in my soul. I couldn't allow the light of that smile to go out. I surpassed my limits and continued eating, but no matter how much I consumed, the rice omelette refused to disappear. Finally, and without warning, my consciousness fell away. Cue that siren-y Zero Escape music. You know when you get a bad ending? Just cue that here. When my reason returned to me, the mountain of rice and egg was gone. I couldn't believe it. I thought I'd only passed out for a moment. When I shot a furtive glance at Yuko's face to check, I saw the biggest, brightest, ketchup-stained grin staring back at me. And she said to me, without losing that smile, ユーゴから話は聞いています。私のアカウント必要なんですよね。実は私も上白には思うところがあるんです。だから協力させてもらいますね。And that's the whole story. How is she related to Yugo? Why did she decide to cooperate with us? The rising nausea prevented me from asking her. アカウント大事に使ってくださいね。さあ、いよいよセットの極盛りバナナパフェが来ますよ。And like that, a new mountain appeared before my gawking face. My memories get fuzzy from there. The last thing I remember is the sound of something being downloaded to my Digivice. You got Yuko Kamishiro's account URL. Yeah, まさかユーゴが先に話をつけていたとはな。それなら最初から普通に話しかければよかったな。いやー、どんまいどんまい。Chichose, I will murder you. そうだ、リュウジ。お嬢の様子はどうだ？あれからだんまりだ。あらら、すっかりご機嫌斜めか。Ruh-roh! ともあれ、アカウントは手に入った。サーバー侵入を始めるぞ。でもよ、標的のデータの目処はついてるのか？いや、ユーゴからの依頼は岸辺理恵とハッカーの癒着を証明できる何かであって、具体的なデータじゃない。だから今回は上白のメインサーバーであるアバロンサーバーにマルウェアを仕掛ける。なるほど。網を張ってサーバー内でやり取りされるデータを監視しようってわけだな。まず俺と千歳がこっちの端末から陽動を仕掛けてサーバー内のセキュリティを撹乱させる。その間にお前はエデン内からサーバーへ侵入して指定のポイントにマルウェアを仕掛けろ。これでより機密度の高い情報が集められるようになる。
What? なーにうろたえてんだよ。今回の作戦じゃ一番簡単な仕事だぜ。陽動やサポートは高度で熟達したハッキング技術が必要だ。しかも相手は天下の神城様。サポートはお前にはまだ無理だって。新人を卒業するにはいい機会だ。やってみろ。本来はログインする際にアバター情報の更新が行われるが、今回はそこをスルーできるようこちらで細工する。多少の違和感はあるだろうが我慢しろ。大丈夫だって。お前結構根性あるんだからさ。持ち場につけ。準備ができ次第合図する。オッケー、位置についたぜ。始めろ。Yuko Kamishiro commencing login process. Refreshing avatar information. Refresh failed. Logging in with previous avatar information. It looks like I logged in with Yuko Kamishiro's avatar. Now I should be able to walk right on to the Avalon server. Still, this is my first time logging in with a female avatar. Whoa. Look at the blushy! Look at the blush! What about my face? What about my face? I wasn't doing anything, I swear. I'm in trouble, aren't I? 顔がにやけてる。どうせろくでもないこと考えてるんでしょう。No? 君に言われなくてもちゃんと休んでるよ。それよりこれからサーバ内に潜入するんでしょ。分かってる？中に侵入したら外部とは通信ができない。中でサポートするものが絶対に必要だよ。だから私の代わりを準備したの。A replacement? Hey, my boy! Let's go! ワームモンを一緒に連れて行って。わからないことがあったらこの子に聞いて。私と同じくらいのことはわかるようにしておいたから。よろしくね、ワームモン。任せて、エリカ。 No, he's so cute! Love Wormmon, he's so cute! Look, oh, he's so cute! Okay. Let's go. 驚いた？私、エリカと記憶を共有したの。エリカの記憶からハッキングスキルを学習してエリカと同じことができるようになったんだよ。Oh. ついでに喋り方もエリカの真似してみたんだけど。That bit I haven't noticed.
そういうことだから。詳しくはその子に聞いて。あ、それとこのことはお兄ちゃんにも。 Don't tell my brother about this. Yeah, because you're meant to be resting. So you don't keel over and have a aneurysm or something. Oh. ワームもその子がアバターに変なことしないように見張りよろしく。変なことってどんなこと？ You're a bit young for this conversation, Wormmon. Anyway, everything's ready to go. Let's head to the Avalon server. Okay, any shinies or anything around? God, Yuko's legs are like twigs, huh? Like she's got Barbie proportions or something going on. Well, I came to Kamishiro HQ, but how do I get to the Avalon server anyway? Ah, Miss Yuko! I wasn't aware you were coming in today. May I help with something? Great, my disguise is holding up. Avalon server? Understood. Allow me to show you in. This way, please. Please let me know if you need anything else. Goodbye for now. ここがハバロンサーバーか。私、企業サーバーへの侵入は初めて。サーバーの中心部まで行ってマルウェアを設置するのが私たちの仕事だよね。このセキュリティデジモンはかなり強力だから気を抜かないでね。 Okay. Huh? 初めてなのになんでそんなことがわかるかって言ったでしょ。私は今エリカと記憶を共有してるの。それでエリカの知っていることは私にもわかるってわけ。Aww. なんでそんなことができるかって？エリカの記憶はデータ化されてエデンの中にあるんだよ。病気の治療のためにね。 Oh, that doesn't sound safe. Like, I know... No. I wouldn't trust a big corporation to keep my memories digitized and not mess with them for their own gain. だから私と共有化できるの。わからないことは何でも聞いていいよ。私もエリカの記憶サーバから情報を引き出す練習がしたいし、エリカも君が知りたければ答えてもいいって言ってたもん。 Alright, what is Erica's illness? Yeah, thank you! Video game new, first thing I'd want to know. エリカは脳の制御がうまくできない病気なの。人の脳は本来使う範囲はとても制限されてるんだけど、エリカの脳はその制御がうまくできなくて、放っておくと機能を使いすぎてオーバーヒートしちゃうんだって。
I feel like that sometimes too. How is it being treated? 記憶をデータ化してエデンの特別なサーバーに預けることで脳への負荷を抑えてるんだって。エリカは端末を介して常にそのサーバーと記憶をリンクさせていて、時々病院の特殊なマシンで情報の同期や調整をしないといけないの。上城と提携しているセントラル病院でしかできない特殊な治療なんだよ。And what will happen if it goes untreated? 放っておくと脳から体の臓器へ送る信号がどんどんおかしくなって体のあちこちが弱っていくんだって。Yeah, that's kind of bleak. エリカの記憶サーバーから上手に情報を引き出せたみたい。 I don't think she'd be too happy if she knew you told us all that, Wormmon, but... さあ行こう。もうリュウジたちの陽動が始まってるよ。 But I appreciate it. Oh, this intermission is still ongoing, by the way. I thought we were gonna come back once the quiz thing started up again, but no. Herika's memories are in Eden? Alright, we'll focus on the mission. Alright, let's go. And Justin, yes. CC Corp would indeed do just that. Just shot her dead. We can take it. Not even halfway through though.
Rude. I don't like system updates. Let's shut it down. Yeah, okay. Hell yeah. Okay. What the hell is she doing here? あの人が上城の幹部岸辺理恵だよ。 Fake it till you make it. その姿なら大丈夫。うまくごまかしてね。ゆうこちゃん。 I don't. No, she's bringing love. Break her legs. 私との約束の時間よりもまだ早いし。 もしかして誰かとでなわけないわよね。That intermission is still going. Yes, the Astral gets it. I just got here a bit early. ゆうこちゃんから私に会うのがそんなに待ちきれなかったのかしら。でもなんか怪しいんだな。あなた本当にゆうこ
ちゃうよね。 Don't be silly. そうよね。外見は優子ちゃんのアバターで中身が他の人だったとか。 Alright, who sold us out? ことないわよね。なんちゃってそうだったら面白いなってリエのもうそう God, I hate her. あなたひょっとして疲れが出ちゃったのね。かわいそう。ダメじゃない。ちゃんと休まなきゃ。それなら今日のお約束はキャンセルしましょう。またね。ゆっくり休むのよ。見ていてヒヤヒヤしたよ。なんとかごまかせたみたいだけど、私、あの人なんだか怖い。 And yet she's so No! No! Not with that stupid hairstyle and that mustard-colored suit. No. There's definitely something off about her. だね。あの人が戻ってこないうちに先に進もう。 Ooh. Huh. Raptordramon. Now let's go with Waspmon. Why not? As bees turn into wasps, that's how evolution works. Ah. Okay.
exceeded the memory. Ooh! But for the old ability score, right? Hey, but we are gonna have to... Alright. Oh! あいつがセキュリティデジモンだよ。 Andromon and Mamimon. 待って、倒しちゃダメ。倒したら侵入がバレちゃうもん。戦ってできるだけ弱らせて。ちなみに私は戦えないからね。 Why? マルウェアとして改造されたから戦えるようにはできてないんだもん。エリカと同じようなサポートならできるけどバトルはちょっと。 You know what? That'll do. それにあいつ怖いし Those guys are scary. Aww. Poor Wormmon. It's still Wormmon in there, that's for sure. ほらほら、悠長に構えてる場合じゃないよ。敵が来る。 Fighting time! Ow! I might be underpowered for this. Oh.
食らえ。Ouchies. Oh, come on, I just healed him. Can Erica be cured? その質問に関する記憶は共有化されてないみたい。どの記憶を私と共有するかはエリカ次第なの。エリカに直接聞いてみようか。へへ、作戦大成功だな。こいつが入ったおかげでフーディエにも機動力が出てきたんじゃね。で何食いに行く？作戦成功と新人くんの初単独侵入成功祝いだからな。特別豪勢なもんにしようぜ。それかお嬢もいないし、どうせならちょっぴりいかがわしい店でも。Chitose。なあ、お嬢にはちゃんと声をかけたんだよな。ああ。返事はあった？いや。はあ、まだだんまりか。ああ、もうやっぱ俺連れてくる。千歳はすごいやつなんだ。エリカが初めて懐いた他人で、エリカと3人でフーディエを作ろうと言い出したのもあいつだ。これは一時期いろいろあって、もうチームなんかコリゴリだと思ってたんだが、
今回の仕事、エリカが裏で何か動いていただろう。 No. 言わなくていい。俺が知っていると分かると嫌がるからな。好きなようにさせて。Kisuke, you have no poker face whatsoever. あいつの方がよっぽど兄貴らしいのかもしれないな。I mean, yeah, Wet Napkin would be a better big brother than you, but, you know. Ooh, 3 new cases. Mr. Navit from the... Oh no! Oh no! Golden Dawn? Oh no! Glowing Dawn! Glowing! Oh, that's funny! I suppose it's only really funny if you know what happened with Beat Break, but... Oh, I think the expo is about to restart, so we'll come back to that later. Oh, that's... Oh, I am thoroughly amused. What happened? Oh, one of the cases that we have, the submitter is the vice president of Golden Dawn. And if for people who don't know what happened with Beat Break, the hacker or the team name for the tamers in the show was originally called Golden Dawn. But then Toei put out some sort of like miniature like press release thing to say that the name had been updated to Glowing Dawn. And the fandom is speculating it's because Golden Dawn is this like Greek neo-Nazi group. And, you know, obviously Toei, Bandai, they're just like, yeah, we're not being associated to that. So no, we're changing the name. Oh my god, that's funny though. Because it is, like, Golden Dawn is such a... It's such an innocuous name, right? It's kind of... yes, and also waking up to a golden shower. Yes. Also that. But either way... Either way... Oh, is it time for the Time Stranger segment? Desmond, no. ありがとうございます。さあ、お待ちかね。ここからはファン待望の完全新作 RPG デジモンストーリータイムストレンジャーステージです。時を超越する絆の物語という壮大なテーマを掲げ、デジモンと共に繰り広げられる新しい物語。このステージではゲームの魅力をたっぷり皆さんにお届けしていきます。そして今日はなんとここでしか聞けないお話や
You hope it'll be good. Which, Time Stranger or the Golden 見 Shower? 逃せない濃い内容になってますので最後までたっぷり盛り上がっていきましょう。イエーイ。それでは早速このステージを一緒に盛り上げてくださるゲストにご登壇していただきます。本作の主人公結城かなん役の井上まりなさん、拍手でお迎えください。本作のメインキャラクター磯の祈りのパートナーデジモンアイディオモン役田村睦美さん。 Oh, good to know, Yuki. とある使命のため人間世界にやってきたミネルヴァモン役白石涼子さん。そして本作のプロデューサーであるバンダイナムコエンターテインメントの原良介さん。一気に豪華なステージになりましたね。ここからは皆さんと一緒にデジモンストーリータイムストレンジャーの魅力をたっぷりお伝えしていきたいと思います。皆様よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは皆さんから一言ずつご挨拶をいただきたいと思います。井上さんからお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。今作の、どうやら主人公であるらしい結城かな役を演じさせていただきました井上まりなです。今日はデジモンファンの皆様とこうして時間を共有することができて嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて田村さんお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。祈りの、パートナーデジモンをやらせていただきます、田村睦美です。今日は楽しんでいきましょう。なんかゲームをねプレイさせてもらえるらしいってね。はい、ちょっと見てってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして白石さんお願いいたします。はい、ミネルヴァモン役の白石涼子です。今日はちょっとミネルヴァモン風のあ、本当だ。あとなんとなく色とかを意識してステージ楽しみたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。 Thanks, Sora. I understood what that meant. はい、皆さんこんにちは。デジモンストーリータイムストレンジャーのプロデュースを担当しておりますバンダイナムコエンターテインメントの原と申します。本日はよろしくお願いします。ちょっとじゃあ私の方に寄っていただいても。はい、もちろんです。どこに？ここか。私もちょっとここか。すみません。ごめんなさい原さん。すみません原さん。じゃあスライドの方お願いいたします。キャラクター紹介の方を早速ですがさせていただきます。For anyone who didn't get my joke there, Ryoko Shiraishi, who plays Minervamon, also played Mervamon in Cross Wars, but played also Sora in Digimon Adventure 02. Sorry, not 02. Jesus, 2020. I am tired. It is 6 in the morning. But as she was talking there about like putting plaits in her hair to match Minervamon's braids and wearing the kind of flowy outfit, all I could hear was 2020 Sora talking away. たくさん聞きたい方はですね、ぜひ逆にダンクを選んでいただければ。なるほど。そうですよね。そういうことになります。私だって収録行くときオペレーター役だと思って収録行ってました。そうだったの？で行ったらこれ主人公ですって言われてってなったんですよ。びっくりしました。だからどうやら主人公らしいってさっきおっしゃったんですね。そうなんですよ。びっくりしました。なるほど。主人公だったんだ私と思って。なのでプレイヤーの皆様はこう私がかなんか段を選択できるってことですよね。そうです。そういうことになりますね。はい。
So, according to Yuki over on the Twitch chat, after the Time Stranger segment, there'll be a 4-hour break till Beat Break because they're not streaming the Cross Wars stage event, part of the expo. There's going to be a separate video for that later. So we should be able to just end the stream after this. I think I'll wait until, I mean, the Time Stranger, unless they show it off here, the Time Stranger theme song is going to get shown off in like under an hour. So we might just do a reaction to that before we finish up anyway. But yeah, I'm not sitting around here for 4 hours waiting on Beat Break. I'm not. あたりにもぜひ注目いただければなというふうに思っております。はい。はい。では次のスライドお願いします。最後に白石さん演じるミネルヴァモンとなります。とある使命を背負って、デジタルワールドイリアスから人間界にやってくるデジモンです。でちょっとですね早とちりなところもありつつなんですけど。The 4 hours or 3.5 at this stage, nearly 4 hours that we've been live have not been worth it. I'm gonna be honest. I've enjoyed hanging out with you guys. That is it. The Digimon part of this stream has been but you guys have been great. So after this, there's nothing for until Beat Break, which gives me time to go and sleep. I don't know if I'll be coming back for the Beat Break stuff or I'll just react to that separately. But yeah, after this there's nothing. ゲームの概要をご紹介していきます。まずは本作のあらすじから。物語の舞台は日本、東京。秘密組織のエージェントである主人公は未知の生物デジモンと出会い、謎の爆発に巻き込まれてしまう。気がつくと世界は8年 The highlight is the hacker's memory part. Well, thank you, Ali. Thank デジ you. モンストーリーサイバースルースの発売から約10年ぶりとなるデジモンストーリーシリーズの最新作です。秘密組織のエージェン Yes, ト I'm となり going to go sleep. 世界崩壊の謎を追う中で人間世界とデジタルワールド2つの世界をまたぐ冒険とシリーズ最多となる450体以上のデジモンの収集と育成が楽しめる王道の RPG となっております。There's nothing new in this どうで footage. すか、ワクワクしますよね。 Right, デ this... ジモンが出てくるんですもんね。 Right, it feels like we're broadcasting to a room of shareholders rather than fans. I feel like this is an incredible waste of the talent that are involved in these projects, like voice actors and such, because it does feel like it feels more like shareholders than fans are in 豪華ゲ attendance. ストの皆さんに来ていただいてます。実際にプレイしていただきたいと思います。すごい見られる。さあ、本日プレイしていただく内容はこちら。巨大グレイモンボスバトルチャレンジ。 Yeah, we saw that Greymon already. いきなりボス。いきなり He was in like one of the commercials that was airing during the intermission. This isn't new. やっていい。あもちゃんやる？お願いします。いいですか？任せた。やった。準備を。客のご説明をできればと思います。本日本当にこれ初公開となります。巨大グレイモンボスバトル。このボス？このボスバトル自体が。 Hope that tomorrow's expo will be good. Yeah, I might do a reaction to tomorrow. I don't know. It depends on whether it clashes with WrestlePalooza or not. But I might do something for tomorrow's if the times are favorable. But if today is anything to go by, I'm not eager to rush into day 2 of this. なんでかはちょっと今日はさておいちゃうんですけど。気になる。なんですけれども、ぜひその愛業門の存在感を田村さんご自身に担っていただきたいので、ぜひちょっと。 Tomorrow is shorter, true, but it all depends on the start times.
使ってプレイをする要はそういうことです。そういうイメージでおかしいな。見ていただけたら嬉しいみたいな。はい、なるほど。そんなイメージでお願いできればと思いますので、はい、それではわかりました。頑張れ。実はですね、あれなんですよ。まあちょっと詳細はまだ言えないんですけど、このゲームちょっと私やったことがありましてね。はい。じゃあもう余裕じゃないですか。余裕かどうかはあれですけれども、でもすごいね楽しかったんですよ。だからまたやれるなんて嬉しいです。でもそうグレイモン、この巨大グレイモンはね戦ったことないので。なるほど。はい。どんな感じですね。はい。本当に今日初公開になるので、初めて戦う方になります多分。そうですね。マジで？いや本当にそうです。じゃあすいません、ちょっと初めてやらせていただきます。頑張れ。はい。みんな一緒に応援しましょう。お願いします。やっつけろー。もう実際のプレイ画面ですね。そうですね。かなんですね。はい。なんだ。では前の方に歩いて。はい。大丈夫。いいですよ。早い。イベントが。Oh, this is new. から始まります。動画もいいですよ。Okay. 落ちてきちゃった。あら。こんな感じで出てくるんだ。強そう。すごい。私まだ何もやってないです。もうやってくれてる。ムービーですね、ムービー。What kind of mega level are you? 感じなんだね、ミネルヴァも。そうよ、意外とちっちゃ可愛いでしょ。意外と。どうした？可愛い。Egg thief! It's the egg thief! この今卵泥棒と言われている理由は体験版をプレイいただければちょっとわかるかもしれない。体験版皆さんやられてます？絶対楽しいからやった方がいいです。もうできるんですよね、体験版は。皆さんが。はい。That is a big ass Greymon. That is a big ass Greymon. そうなん？責任を取って手伝いなさいよ。手伝いなさい。言っておくけど、私の話を信じないと、あんたたちの世界もただじゃ済まないわ。さあ始まりました。はい、始まりました。まずバトルの基本からご説明できればと思います。Oh, the Greymon's fucking terrifying. バトルはですね、デジモンの種族Yeah, having the metal Greymon before this is a bit of a downgrade, but 特製バトルですね。まずはじゃあ L2 ボタンでmaybe it won't feel so much in the full game because you'll be interacting with all the timey-wimey shenanigans like as the game progresses, so maybe it won't be so bad, but I feel like this is maybe what, half an hour after where the demo ends, right? Maybe I feel like this is maybe half an hour after where the demo ends. それぞれの属性の攻撃を当てないと、解放されていかないと。なるほど。 But not a hope in hell our Greymons end up being this giant. Not a hope. It's like a Pokemon Legends Alpha Greymon or some shit. Or Dynamax. ではやっていきましょうか。はい、やっていきましょう。これもうアタック、それともスキルいきますか？スキル、せっかくならスキルでいきましょうかね、じゃあ。ピコダーツ行くぞ。ピコデビモン。行くよ。あらかわいい。あらかわいい。ピコダーツがですね、おそらく属性の相性が悪くて今。なるほど。同じウイルス種。ウイルスは大丈夫なんですけど、属性の方がですね、闇属性だったので、相性が良くなかったと。なるほど。パターンも。Stream went to sleep, says Desmond. Okay. Are we okay? Are we back up and running? Are we okay? All right. Fair enough. Okay, I think that's everything back in order. I think. Yep. Fantastic. Yeah.
Okay, cool. Right. Okay. So I paused where the expo stream was, so we can just. で最終的にはこの種族と属性の相性の掛け合わせでダメージが決まるので、はい、共にこう効率の良いダメージを与えていくのがこのバトルの基本になっているかなと思っております。I'm surprised it didn't disconnect sooner. やっていきましょうか。はい、やっていきましょう。 I mean, we're coming up on 4 hours. I'm surprised it didn't disconnect sooner. Usually it disconnects around 4 a.m. 行きましょうかね、じゃあ。スキルピコダーツ行くぞ。ピコデビモンえい行くよ。あらかわいい。お、あらかわいい。あらかわいい。あ、ピコダーツがですね、 No, Pico Devimon shooting syringes at people is not kawaii. ウイルスは No. 大丈夫なんですけど、属性の方がですね、はい、闇属性だったので、はいはいはい、相性が良くなかったと。なるほど。パタモンじゃあパタモンワクチンだからそもそも強いんですかね。ですね、パタモンこう見えてですね、データなんですよ。マジかよ。そうだったんだ。データなんです。なるほど。The chat's not updating. Hold on. なんでエアショット打ってみましょうかね。打っちゃうぞ。いけいけ。かわいい。はい、データは相性が悪くてですね。ミリだぞミリ。ちょっとなんで相性悪い子たちばっかりなんですかこれ。削れ削れ。じゃあマーチングフィッシーズいくか。ここででも。Alright, yeah, for whatever reason, the chat box for Twitch isn't catching up. これはワクチンとさらに水属性のも相性が良かった。あ、水がいいんですね。3倍になってます。はい。なるほど。おお、いい、すごい。はい、ミネルヴァもやはり究極体ですので。 Just on the Twitch side. 圧倒的じゃないか。最初から強い。ミネルヴァも強いぞ。あ、押しちゃった。はい、ちょっとパタモンがですね、相性が良くないので。やめて、パタモンが。引け。これ敵は最後にもう一度動いてくる。その前提で行動しないと。これ敵の行動順っていうのがありまして、基本まあその一人一体につき1回しかこういう行動しないのが普通なんですけども。Having a Pico Devimon and a Patamon together, are we going to have a fusion too? No, I don't think Injamon and Devimon are getting their own version of Mastemon. I don't think that's happening. Weird that it hasn't, even before Mastemon, but I don't see that. I don't see that being likely. あとは行動回数が増えてったりします。なるほど。行動回数の追加が結構厄介だったりするので、はい、本当にボス戦は特に相手のその行動、いつ相手が攻撃を放ってくるかを見ながら戦うのが結構大事だったりしますね。なるほど。ちょっと待って。結構テクいりますね。いりますね。はい、結構本格的なバトルにはなってるんじゃないかなと思います。で、そしたらなんですけれど、ピコデビューでもいいんですけど、チェンジやってみましょうかね。チェンジで、ワクチン種がやっぱ相性がいいので。That's just Luce. You know what? Fair. Yeah, Lucemon fall down mode. Yeah, okay. Valid. Agumon. アグモンちゃんですよ。安心する。ベビーフレーム。Masteman. 行きましょう。いいんじゃないの。パタモンはこれもうちょっとそうですね、チェンジをしてあげた方がいいかもしれないですね。パタモンちょっと休んどこう。チェンジ。で、ワクチンはいないんですけれど、テラモンがこちらがそうですね。3すくみにはないちょっと属性を持ってまして、じゃあ情報切り替えをしていただくと三角ボタンですね。三角ボタン。三角。アンノウンというですね、ちょっと特殊な種族になっております。これがこの3すくみには該当しないので、どんな相手でもバランスよく戦える。なるほど。この種族になってますね。それはいいですね。じゃあこの子に決めた。よし。頼んだ。ケラモン。かわいい。スキル。クレイジーギグル。ただですね、闇属性が
どうやら効かないことがさっき判明したので、違う攻撃をするか、もしくは、この Yeah, 中で攻撃 I の don't イメージ know. を I 与える really こと don't know は why the 悪者 Twitch や chat その isn't 他の showing ゴ on マモン screen が様々だ anymore. ったので、I'm trying to fix it while this gameplay demo is happening. ありかなと思ってます。 I feel like we're gonna be here a while with how much health that Greymon has. はい。どうも。ミネルヴァも勝手に攻撃してくれる。勝手にゲストキャラとしてあ、そういうこともしてくれるんですね。はい。で、これでマーチングフィッシーズだ。マーチングフィッシーおー。グレイモンちょっと強くないですか？グレイモンですね。HP が全然減らないんですけど。大丈夫ですか？これステージ中に終わりますか？終わらしましょう。終わら頑張れ。もうなんならもうアタックチャージもう一回ゴマモンにかけてもいいですもん。なるほど、なるほど。ちなみに攻撃力が最大 60% まで上がります。あ、結構上がる。これ以上は変わらない。これ以上は変わらないですね。ベビーフレームいけましたっけ？ベビーフレームいけました。ただそうですね。他の技どうですかね。他の技一回打ってみて。I feel like Minervamon's being kind of portrayed as the weakest Olympus 12 so far. Yeah, like it's kind of like they're running on the idea of she's small and childlike, therefore she doesn't have power. やっぱミネルヴァも強え。頭をこっちに向けた？向けないで。私は頑張って説明してるからちゃんと聞きます。ちゃんと攻撃に集中。頭だって。はい、頭。Oh, there we go. チャ Chat's ー back. ジ状態 Okay, というのがあ good. りまして、このチャージが完了すると強力な必殺技を打ってきます。勘弁してくれ。で、このいつもとはこう違うですね、ブレイクポイントというですね、違う場所が攻撃できるようになります。ここに攻撃を集中させると、チャージを解除できるかもしれないです。かもしれない。かもしれないです。なるほど。はい、なるほど、なるほど。わかりました。はい。じゃあゴマモンちゃんお願いします。はい、頭だ。この今頭ですね。もしかして今ハテナになってましたけど、なんか属性変わって。If only she could grow stronger somehow. I know, right? 属性が変わる場合 But they would never. ちょっといやらしいんです They けど。will. They would じゃあ never. またさっきのこういうのをやるべきなの。これで選択どちらかを選択いただけ、頭の方ですね。頭の選択いただければ。ウイルス。またそうですね。種族は変わらないんですけれど、属性耐性がさっき水が弱点だったんですけれども。はい。三角になっちゃってるですね。本当だ。もしかしたらじゃあ別の攻撃が効くかもしれないと。はい。でも彼はでもどうなんだろう。そうですね。いや風とか怪しいんじゃないですか。They do not have the courage to put Mervamon in this game. まずグッド。弱点ですね。でもはい。水と同じぐらいでしたね。水がですね半減。水は半減です。ただゴマモンがワクチン種なのでちょっといいダメージを与えられてる。そういうことなんです。はい。ベビーフレーム言っておきます。ベビーフレーム一回じゃあ打ってみましょうかね。角の方に。ちょっと待って、全然倒れない感じがするんですけどこれ。こんな大変。They did put Venusmon. Yeah, but Venusmon's a core member. 言ってくれてる。ちょっと待って、力ためないでよ。勘弁して。うわ、どうしよう来い。こういうので言ってみますか。こういうのも一回やってみましょうかね。やってみよう。いろいろ試してみよう。やってみるしかない。グッド。普通でしたね。普通。風は多分弱点だったのかなと思います。風悪くなさそうだったけどね。悪くなさそうでした。はい、風弱点ですね。いい。ちょっとどうすんのこれ。ここでカナンの出番です。なんだ。R2 ボタンでクロスアーツを放つことができます。やっていいですか。やってください。お願いします。あれ。もう一度。もう一度 R。バツボタンです。バツボタン。クロスアーツ発射。なんかかっこよかった。なんかやった。なんか発射した。なんで。バフをかけるみたいな。はい。これで全パラメーターがアップしてます。今のうちに畳みかけてください。確かに。いけ。ベビーフレーム微妙でしたっけ？ヘビーストライクで300って書いてわからないですね。もうやってみよう。やってみましょうか。やってみよう。これは普通か。はい。普通でしたね。やっぱ見ればもう。かっこいい。よかった。本当よかった。So
Kind of like a Dynamaxed Pokemon or something. He has a meter you need to break before you can take down his health. ひどい。なんかしょんぼりしてますね。グレイモン。はい、今チャージを解除したので、このターンは今何もしてこない。お休みしてくれると。やっぱほらずっとしょんぼりしてる。いやしょんぼりもうそっぽ向いちゃってるもん。そっぽ向いちゃって。これここはですね。また属性が戻ってるってことですね。はい、本体戻ってるので、多分ヘビーストライクは弱点ですね。はい。今ねしょんぼりしてるうちに今のうち畳みかけないと。ベビーフレームいけたんじゃん。いけましたよね確かね。ヘビーストライクの方が300%でしたね。じゃあこっちの方がいいですか。プラスがあるのか。下も数字がいいよ。これね表示が見やすいのいいですよね。結局敵に合わせれば大体どれぐらい。やる。いいね。 This feels like it could be a fun fight, but I do think this demo could do with the benefit of having the speed turned up to ×5, because it is kind of like maybe ×3. そうか今またチャージ状態か。でも100って書いてありますけど。頭の方にターゲットを合わせてやる。はい、そうですね。はい。まあまあ。これかこれだ。これで。Gotta hit the hour mark somehow. Sadly, yes. Sadly, yes. いっちゃってください。やばね。力貯めてる。That's where she was going with that, right? I'm starting to lose my voice. I'm getting all. 頭の方は良くないので。コメットハンマーやってみましょうかね。よし。I don't know. 何？ちょっと待って今のなんだ？相性が良くなかったということで。なるほど。はい。Rusty? そろそろですね。アイテムで5万の SP を回復させてあげた方がいい。確かに。次そろそろ技が打てなくなってしまうかもしれない。下のやばい。本当だ。はい。これだ。頼む。ちなみに頼む。いいですね。言ってくれてる。よし、言ってたらしい。これかこれだ。やっぱミネルバモンはなんか頼もしいですね。一気に膨れ上がってる。やばい。これですね。やばい。でかいのが来る。もう空気来ちゃう。どうしたら一撃で持っていかれるよ。持ってかれるって言ってる。持ってかれます。持ってかれん。ガードしましょう。ガード。次のターンまで4。ガード。こういう時は全員ガードした方がいいんですか？ここはガードしておくのが吉かなと。なるほど。どれだけ強力な攻撃が来るかわからないので。なるほど。ミスとかないんですかね？ミスしてくれることはあまりないかもしれないですね。Oh! He's throwing the terrain at us? Oh, that's fun! Oh, that's a really fun attack! Wow! Oh, that's so good! Whoa, that's terrifying though. 今日インプも見てないのでインプも確かにはい。すごいなんか安らかな表情でしたね、ケラモンね。かわいそうに。かわいそう。よし、クロスアーツじゃ。オーケー。クロスアーツ発射。やり。よし。ここで決めたいですね。決めたいですね。いけますか？いけたい。次いけそうな気は。次相手の攻撃2ターン来てるよ。やばい。ちょっと待って、本当やめて。痛い。インプモンが。これは回復か？ねえ。Oh no! And there goes Impmon. There goes Impmon. 何もしていない。できただけ。かわいそう。
そうですね、何もできなかった。これは、いや、なしで回復させる。でも、ピコデリモノが相性はいいかもしれない。相性いいですか？相性は。もう一回来る？もう一回来んの？あんなんもう一回来る。大丈夫でしたね。これはアグモンの SP を回復とかした方がいいんですか？確かにそろそろ危ないですね。やばいですよね。じゃあやりましょうか。アグモン。こんなでこの後4ターン目にグレイモンの攻撃2回来るからゴマモンの HP を回復するのもありな気もするけど。すごいすごい理解されてますね。もうでもまだ攻撃が強い子は攻撃させて攻撃弱い子に回復をさせてあげた方が。井上さん普段 RPG をたしなまれてます。参謀ありがたいですね。お願いします。頼む。すごいよ。いけるかもしれない。3回来るよ。待って。次3回来ます。グレイモンの攻撃3回来るよ。やばい。回復させてあげて。ゴマモン。待って。まず1回そうですね、法則なんですけどアイテム使ってもターン消費しないんですよ。確かに。なので1回そうなんだ。はい。ターン消費なし。ありがたい。消費なしですね。確かに。1回回復させつつ、全力で当たるがいいかもしれない。いいよいいよ。確かに確かに。3回も来る。3回はやばい。Well, I got my email from Zenon to be like, hey, the Cross Wars V-Pets are up for pre-order. ちょっと厳しいかもしれないですね。I'm like, that's nice, dear. Can I have the other ones I'm waiting on, please? 3ターン来るから。なるほど。ガード。ゴマモンとアグモンは相性がいいのでダメージもあまり食らわないんですね。確かにさっきも耐えてる。はい。頑張って耐えろ。耐えてくれ。耐えろ。耐えて。いいよ。よかったよかった。いけそうな。いけるいけるだぞ。いいぞいいぞ。Could you imagine they lost? この3ターンで決めよう。レバーフ。 Like, I don't think it's possible with Minervamon on the team there, but could you imagine? いけるんじゃない？いけるんじゃないこれ。いける。いや。Case in point. ミネルバモンで綺麗に。いいとこ持ってきましたね。さすがミネルバモン。役に立ててよかった。さすがです。はい、以上でボスバトルチャレンジは終了となります。なるほど。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。よかった。いや本当ちょっと待ってこんなに大変なの。 Everything I see of this game, I'm just like, 分かってきました。 can it be October yet? 完全に分かってましたよね。いや分かってる人のアドバイス。でしたね。That looks like it'll be fun to experience with the controller in my own hand. いけるね。理解ですね。ちょっと私はどのあれで何が来るのかさっぱり分かってなかったんですけど。いやどうでした？皆さん分かりました？なんかでもみんなの方が慣れてるまである。確かにそれはそうかもしれない。いやすみません。戦略がなかなか難しそうでしたね。難しくはあるんですけど、でもそれこそ多分理解を進めれば全然多分得意じゃない方も多分できますし、得意な方は多分もういい感じに進めていけるんじゃないかなって思いました。そうですね。ごめんなさい。今日いきなりボス戦お願いしちゃったので、製品ではちゃんと順を追っていろいろ説明はされるかなと思います。でも攻撃するのにこう時間が決まってるとかはないんですか？ゆっくり考えていただけるので、少しずつそこは覚えていただければ大丈夫かなと思います。すごいなんか頭の体操にもなりそうな感じがしましたね。でも情報が多いから属性とかっていうのはだんだんとこう自分で試してみて覚えていくものですか？それともどっかで説明があったりするんですか？属性に関してはデジモン固有に弱点が決まっているので、なるほど。そのボスには毎回属性がわからない状態で始まることになります。始まりはわからないから自分で試してみて、そうですね。で、ここがいいんだっていうのを試していかなきゃいけないですね。そうですね。仮には負けてしまったとしても弱点が分かっている状態であればそれをこう元に編成を組んで戦うこともできるので、はい、いつかは勝てるでしょうというようなものにはなってるかなと思います。なるほどです。なるほど。ありがとうございます。ありがとうございます。プレイするのがますます楽しみになりました。めっちゃ楽しかったです。さてここからは皆さんが気になっている発売情報をお伝えしていきます。はい。今作のパッケージ版は通常のものに加えて各種限定版が There's the version with that frame I'm not allowed to have. オリジナルパブミラーや
ユピテルモンラースモードのフィギュア、オリジナルアートブックやマルチスチールケース、さらにその他にも豪華アイテムが付属いたします。会場内のタイムストレンジャーブースで実際に各アイテムを展示していますので、ぜひ I only want the frame because I was able to order the other bundle that comes without that. So the art book, the cards, the pen drive, the acrylic stand, the steel book, 詳しくは公式 the サイトをチェック figurine. していただき、ご自身に合ったものをお選びいただければと思います。さて、そんな本作の発売日はプレイステーション5、Xbox シリーズ XS 版は、10月2日、Steam 版は10月3日となっております。So, RIP my wallet as I try to get that holographic デジモン frame. シリーズのファンの方はもちろん、これまでデジモンゲームに触れたことのない方々にとってもとても遊びやすい作品になっていますので、これを機にぜひプレイしていただければと思います。また製品版へセーブデートの引き継ぎが可能な体験版も配信中です。購入を迷っている方も、購入前にスタートダッシュを切りたい方も、ぜひ気軽にプレイしてみてください。そしてちょっと本当興味本位なんですけど、今すでに体験版を遊ばれている方ってどれくらいいらっしゃいますか？お、すごい。本当にありがとうございます。ありがとうみございます。んなのが詳しかった。確かにそうかも。そうかもしれないですね。はい、はい、ありがとうございます。Holy crap, the crowd came to life for a second. It's a Christmas miracle. どうでしたか？ありがとうございます。さて、会場の皆さんに伝え忘れたことなどありますでしょうか？いかがですか？はい。お、あ、原プロデューサー。はい、本作ですね、今日足を運んでいただいた方々に、本日初公開となるですね、テーマソングトレーラーを先行公開させていただければと思っております。やったやったー。Oh, are we getting the trailer song now? Do I not have to go to the YouTube video in 20 minutes? 特別な映像とともにそれを体験いただければと思っております。それではデジモンストーリータイムストレンジャーテーマソングトレーラーです。よろしくお願いします。Holy yo, let's go! 僕がさ、英雄。別の世界からやってきて、私たちの世界を救ってくれる。今日だって、ほら。Cosplay as Mameo for me. あなたは今日英雄だったの。それだけは確か。だから大丈夫。自信を持って。私がずっと一緒にいてあげる。ずっと一緒？さ、ずっと。Oh, that's a nice intro. Okay. Wherever You Are by Raish.「持って生まれた使命より重いものはない。あなたのなすべきことは何ですか？僕は決めたんだ。あの夜、あの星空の下で祈りを守るって決めたんだ。ずっと一緒だ。」Got a really nice vibe. Very, it's a lot slower than I thought it was gonna be. Beautiful though. Actually beautiful. 実はね、新しい願い事がたった今できたから、二人にも聞いていてほしい。
この先も3人で一緒にいられますように。邪魔をするな。大切なものを守るために手を汚さねばならない時もある。タイタン族にとっての悪魔め。生きては帰せないわ。待て、全時空乱流が計測されている。Oh no. This game's gonna make me cry, innit? This game's gonna make me cry, innit? Oh no! No! 僕の居場所はデジタルワールドじゃない。祈りのそばなんだ。やばちょっとこれ思い出し泣きしますね。実は私本当にストーリー何も知らないんですけど、主人公とはいえ That was 知らなくて gorgeous. 初めて見たんです。マジでこれ泣きそうでした。いやこれ泣きゲーです。これ泣きゲーだね。泣きゲーです泣きゲーだ。はい、そうなんですよ。きっとそう。ずっとね見ながらわちゃわちゃちょっと Oh, I really like that. 話してたんですけど、マジで泣けますよね。 I didn't want to talk over it too much because I didn't want to ruin it for you guys. 確かにそうですね。 But that is definitely something I'll go back and listen to a few times. Just in general, I really hope this game gets an OST release the way Cyber Sleuth did. あっという間でしたが、そろそろお時間となってまいりました。はい。最後にゲストの皆さんから一言ずついただきたいと思います。私からですか。はい、井上さんからお願いします。本日はお越しいただきありがとうございました。本当に私自身収録をさせていただいたとはいえ、今日初めて知る内容が多すぎて、ちょっと今もうワクワクが止まらないんですけど、本当に先ほどプレイ画面を見ても、これちょっとなんでしょうね、より掘り下げられるゲームだなっていうのも感じましたし、ストーリーに関しても今日初めて知ったことが本当に多いんですけど、いやこれはマジでストーリー含めゲームとして私も購入してやりたいと思います。もう今から皆さんと一緒に楽しんでいけるのが本当に嬉しいです。Will there still be an 本日 English はお越しい version? ただきありがとうございました。ありがとうございました。続いて田村さ I ん mean, お願いします。 Excentia didn't get an English 今日お越しいただい version. てありがとうございました。バトルは Though the Liberator ボスで theme ねちょっ did. と大変ではあったんですけれども、でもなんか普通にプレイちょっとねさっき映像にもあったと思うんですけど、いろんなところを旅していたりとかやり込み要素が本当すごいいっぱいなのでいっぱい楽しんでいただけると思います。あとちょっとね今日はなかったですけど。 Now, I wonder if that's an actual song that they've licensed, or was it made for the video もしか game? したらわかると思うんですけど、ちょっと楽しい要素もいっぱいありますので、泣けるだけでなくワクワク楽しく冒険もできると思いますので、ぜひ楽しんでいただけると嬉しいです。よろしくお願い Because します。 Excentia was ありがとうございます。 a song they licensed. 続いて白井 So さ I んお願 wonder い if いた it's し the ま same す。 thing here. ミネルヴァモンとしてはですね、序盤に結構あんな感じで説明とかをしたり、みんなプレイヤーを導いていくみたいな重要な役どころだったり、あとストーリーでもちょいちょい大事なセリフを言っていたりするので、みんなの頼れるお姉さんみたいな感じでずっとっていうか皆さんといるので、ぜひプレイして楽しんでもらえたらなと思います。今日プレイしている映像を見て、とってもグラフィックが綺麗だったりとか、あとね今日は街を歩いてはないけど、映像で見るとすごく魅力的で、うろうろするだけでも楽しそうだなって、水の中とかびっくりした。思ったりしたので、ぜひ発売はもうすぐなので、ぜひ皆さん楽しんでください。今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。 So I found Reish, or I hope I'm pronouncing that right, Reshe, どうもありがとうございました。 on 皆さん盛大な拍手でお送りください。 Apple Music, and there's a song called The World Where You Are, but I don't think that's it. So
But I think that's everything. Because I'm not sitting around for 4 hours waiting on beat break stuff. タイムストレンジャーの魅力をたっぷりお届けしてきましたが、皆さん楽しんでいただけたでしょうか。ありがとうございます。それでは引き続きデジモンエクスポ思いっきり楽しんでください。ありがとうございました。Yeah, thanks for having us, I guess. She was just wanting to get out of there. What was the big news? New V-Pets? A cool Greymon battle in the new video game? Like it's a kaiju-sized Greymon, like the movie? And a lot of advertisements. Yeah, I feel like we can get away with ending things here. Hopefully too much beat break info doesn't drop while we're all asleep. The Cross Wars V-Pets are like the most exciting thing that came out of today. This was very much like the very first Digimon Con, and it really felt it. The DNA of Digimon Con lives. Games? Well, we've Time Stranger coming out. Well, there was a lot of Time Stranger stuff today. That's the new game coming out the first week of October. Trading card game. New updates on that tomorrow. No Tamers reboot, because the Digimon Beat Break anime is also starting on the first week of October. So I don't think they're going to announce any sort of reboot before their new show starts. So yeah, to say I'm disappointed would be an understatement, I think. Today was just very... I don't know if this was worth streaming for 4.5 hours, gonna be honest. 2026 will be exciting. January is a good amount of new Liberator Digimon. February, Cross Wars. Why does everyone spell cross with 2 S's? We've got Digimon Con then in March, yeah. 理想的ね。なんかつまんなくね。 Yeah, there's a lot to be excited for. デジモン I guess we'll finish on the Beat Break trailer. これっちは月光門だってな。クローイングトーン。この世の裏で頻発している凶悪なデジモン事件を解決するクリーナーのチームだ。いいぞトモロ、もっとビートを刻め。Nice. Let that run. All in all, it was a glorified shareholders meeting. Honestly, that's what it was. It was a glorified shareholder meeting. Yep, a chameleon named Geckomon. That's... So myself and Meg are going to be reviewing that show week to week as it airs from October, and I am very excited. And this is the new video game.
象に位相電子生命体デジモンの関与が疑われている。デジモンは以前より古今東西の怪現象との因果関係が推測されていた。そうした脅威に対抗するこちらの戦力もまたデジモンだ。召喚プログラムを内蔵したデジバイスを起動しろ。デジモンは物質と電気信号の両方の特徴を持つ電子生命体だ。デジバイスがデジモンの遺伝子に相当する領域を0と1の情報へ変換。仲間デジモンをいつでも呼び出せる。But yeah, there's a 4-hour intermission before more new anime news. So I'm going to bed. Any new information that drops about Beat Break overnight, I'll try and get on a bit earlier tomorrow before day 2 of this and see if it's worth kind of talking about. But I think it's probably best waiting till Sunday for when Meg and I are doing the next set of 02 episodes. If I have to be honest, I think it's probably better off waiting for that, but sure, we'll see what happens. Jibanyan Studios. Legendary theme song. Alright. I'm gonna leave it there, everyone. Thank you so much. We may see you tomorrow. We may not. Have a great weekend. And thanks for hanging out with me for a couple of hours while we check this out. See you all soon. And bye. Oh my god, it's nearly 7 a.m. Why is it nearly 7 a.m.? Why? Oh, I'm gonna be dead tomorrow. Oh, fun. Good night. Mo 忘れられないこの経験のおかげで別人この成長 Baby look at me I'm a fighter もう壊れないこれからは騙されやしないお前のおかげで別人この成長 Baby look